Bhogoban Buddho jugor moddhe hoyekko bor bor dharmik punyoban manuj elakke, se manuchunor hoda battani ekkana jodi hobor pele gom oide hittey ni. Sigunor jibonor, jibonanir choritrogani hobor penei pei amaniyo se doge doge solafera guri pare. Mane je hono gom jinis olode manjottun siginei, siginei sigi, manjottun, manjor jinghaniganottun olode amane sigilona jinissan aide. Sen mane bej gurinei dol oi. Emen emen mohapuruj elak Bhogoban Buddho jugot, jigune gorot mok poloi gor giritti gurineyo jinghani dole guri hadeyon, dharmik jinghani hadeyon. Ebong ki onek jone orohot pojjonto oi jeyonnoi. Oh, sanye dhoronor mohapuruj elak. Tobe mileguno homma boli noi mattor. Na bile ekbare hi hoide bana morottune tara uje jeyon siyen noi. Mileguno tarayo hi hoide margo phol lab guri jeyon onek jone. Te jara ghor giritti gojjon, iguneyo tarayo hi hoide jotesto ekko punyo hormo sompadon gurinei guri nijore nije Buddho sasonot ei mane ekko ujjol nokkotro dokke gurinei putpetti guri ragenei ragei Buddho dhormo songhore seba pujo gojjon. Ei, ede hi andolot age indi ai? Mui tore no degong. Tore hongotte, aro hunduni bilbilai. Ujjol nokkotro dokke gurinei Buddho dhormo songhore seba pujo gurinei guri dhormogan rokkona bekkon gotte bhikkhu songhore seba pujo gojjon. Te senokke dhoronor dayok, senokke dhoronor dayika sangadik guri dorkar. Je hono ekkan, hi hoide, je hono ekkan jinis jodi senore pudei tulibatte jodi sele malen, sanye dedicated mind, senokke hi hoide sroddhaban manuj dorkar oi. Jemon hono ekkan jagat hono ekko somaj jodi unnoto jodi obatte jodi sele, tahole sei somajottun swartho tyagi manuj lage. Se somajot jodi ekko jodi ba hi hoide dibe jodi ekkore nijore nije irinei iri bana somaj baledor hamot, somaj baledi ham seye, somaj balet seye, sanye dhoronor manuj jodi no thele, se somaj hara hara bale no oi. Ama ekkan upoma sorup olode ama Changma jatto. Ami hittey balet no otti, tar muloto haronan olode ami bekkun jadogotte sartobadi. Hobodong no sei, no hobong. Haro jono mujunge ham no hebong. Hintu sottogani olode siyen. Bekkune ami nijor aluboyo nije huridi. Nijor iyegan, nijor sartobo nije sedi. Manjore balet, manjor gom jinissan ami dei no pari. Honekko manje unnoto jodi oballe jodi sele, ami sibere tole peleballe sebonge bol no dibong ugure udiballe. Te janye gurinei senollai somajo hamo jodi hono jone guribatte seleyo, sigunoreyo ami tole peleballe sedi. Sokka ugure tulibong. Aro boronso ami aro sigunore tole pelebatte chesta guridi. Haje senollai amar ei hi hoide somajcho nijeyo ami unnoto oi no pari, senotte somajcho ami unnoto guribar hono hamot ami lage no pari. Jinissan aai de. Jodi senokke dhoronor jodi sujog subide jodi thedo ama jattot, senokke dhoronor jodi ikko manje gom ham gorer, sibere bekkune ujube jodi bol didong, bol di jodi thedak, tahole aro bohut develop ono gelo ama jat. Ei senollai je hono ekkan, je hono ekko somaj, je hono ekkan somaj sanskriti unnoto oballe jodi sele, onek jonor jogdan lage. Bhogoban Buddho jugot Buddho dhormogan prosar odo jene jei sreshti, mohasreshtigunor birat ekko bhumika roi jeyegoi. Haron tara Bhogoban Buddho ebong tar songhogunore tara rokkona bekkon gojjon. Tarar kayo bakko mone seba pujo gurinei guri. Noney? Te sigunor moddhe onyotom ikko olode ei Visakha nange. Toma jibo nangan Visakha o? Hi bujine Visakha nang todo honna hor pai. Ekkena suno. Toma jibor kahiniyan sale. Ei Visakha te olode 1 lokkho kolpor agedi. Bhogoban Podumuttor Buddho amolot ekko sresthir konya oneyo jonmo loye, sresthir ji oneyo jonmo loye de ai de. Te sei sresthir ji jokke nahi elo, thik se lokkene hajei mane dharmik manujo do nitto dhormo loi mela miljul guri than do, mondirot ujolamon goron, noni? Bhogoban Buddho loge ekko upasika ekko thai. Enokke dhoronor judi hono ekko manje ei judi Buddhore judi pang gollegoi, te siyot olode se upasikabareyo pang gottakkoi, tareyo invite gottak. Invite gurinei guri, te tareyo mane hide, ei haronan olode hitte pang gottak. Jehetu Bhogoban Buddho bujiber jaga ebong se iyani juguloi dena sini hoite ebong Bhogoban Buddhore sobujo gorana sini tara dokke gurinei onyo jone hobor no pan. Dik mane jara mondirot jan, bhantegune mela mesa guri than, tarayo hobor pane jatte gurinei hokke hubot hindokke hi gora pore. Abada are judi mondirot judi gele, abada are judi hi hoide hiyongot gele, igune hobor no pan. Bhantegunore hidokkore sabujo guribo hijeni hi dhoronor. Noni hodagan? Esenolai se milebore prai pang gottak. Buddhore judi pang golle tarayo pang gottak homme ai. Ei sreshti konyaboi dekkede ekdine tare, denedi bidire olode, "Bhante, ibe hi milebo?" Te hoide, "Ibe hoide mor ekko upasika." Te attogan bor peye. Attogan bor peye ekko upasika. Thik moto bhantegunore hi hoide gadibar hani, ei je borsa bajot. Borsa bajot bhantegune gadibattei se hani dan guri pare. Te hi hoide mondirot jokke mone sokke te siyong di pare. Nuo ebakke manucchuno bhantegunor uddisse te siyong di pare. Te jade somoyot bhantegune ek hiyongottun ek hiyongot jade somoyot sigunore te siyong di pare. Mone motton hi hoide osuk bisuk ole mane manucchun iye bhante sromon osuk bisuk ole mone motton guri te hi hoide daru dhormo dan guri pare. Te sigunore mane tarare osukkigunore siyong di paregoi. Jigune osukkigunore san, igunoreyo siyong di paregoi. Jinissan ai de. Te bhantegunore te sob somoi mane hi de dole gurinei te dekbal gore. Se dokke dhoronor tar attogan bor peye age. Te se attogan bor peyettun, bor peye mile olode hoide ibe. Tattun porone hotte teyo se boran pedo. Teyo sanye dhoronor ekko Bhogoban Buddhor ekanto porisito iye manuj odo, porisito ekko jon odo teyo ekko. Sanye tattun mane mone hotte ai. Ene ene ghotona hi oye? Bhogoban Buddhore sedinne pang gojje. Dei, pang gurinei bhikkhu songho sumutto. Pang gurinei ta gorot ek sapta song siyong dan gocche, ek sapta song sibur dan gocche. Dei, ek sapta song judi mane hono ekko manje sanye gurinei judi punyo judi hamele malen, dan kormo judi gurile, Buddhore seba gurile, songhore judi seba judi gurile malen tar ekkan odhikar kormo oi. He, jenor harone te bor magi pare poroborti jibonotte. Tar nijor jibonotte ekkan, te ekkan pratna guri pare. Pratna guribar, bor magibar ekkan odhikar ekkan pai. Ami dogon ole hi hoide andaje bana bana bor magi, saje bor magi. O, senok guri bana bana bor magile hara hara je bor pai siyan noi. Ekkan je hono ekkan punyo kormo guribi, ei se punyo kormogan olode odhisthan sorupe, odhisthano dokke gurinei bor magana. Ei je punyo kormo je gollung mui, ei danor punyor phole mor bile pholonan odo, dobonan odo, omukkon odo, somukkon odo. Jinissan ai de. Jehetu ek sapta song te Buddho promukh bhikkhu songhore sabujo gojje, sei ek sapta song Buddho promukh bhikkhu songhore sabujo goranar poredi Bhogoban Podumuttor Buddhottun pratna gollode, hoide, "Bhante, ei jabot mui je dan kormo je gollung, punyo kormo je sompadon gorilung, ei punyor darai hono ek jonmot jahate muiyo upasikagunor moddhe sreshto ijebe gonyo ong. Mane bhante sromonor suk duk siyer moddhe jahate muiyo sreshto ekko ong." Ejanir pratna gojje dei. Te je pratna gojje, Bhogoban Podumuttor Buddho tar Buddhor dristi loi rini selo. Buddhor dristi loi rini selode ei milebor asole sanye dhoronor capacity age kina. Hono ekko manuj sanye dhoronor jodi pratna bana bana golleo noi, tattuno senor proti tar ekko birat ekko hi hoide uddom lagibo. Dappano ektal lagibo, utsahogan lagibo. Te senor moddhe kormogano lagibo do. Bana bor magile pebo, siyan noi. Te dekkede, Bhogoban Podumuttor Buddho dekkede, ei milebottun asole sanye dhoronor ekkan capacity age. Ei siyen, te hi hoide Bhogoban Podumuttor Buddho tare te hoi dilo, tui hoide, ei hoite mane 91 kolpo poredi, iye Bhogoban Gotom jokke nahi Okkako kulottun Gotom nange Buddho obogi, tui se Buddho somoyot Visakha nange tui ikko mane moha upasika obegoi. Ejan jere tare set hoi di. Bhogoban Podumuttor Buddho aide. Sei sreshti konyabo sei hodagan jokke nagi sunye, sunonar sate sate tar monan etto huji oye, mone gorotte jeno te ejette hille mane mor sei boran ejette hille puripunno obo. Ejette hille mui pemmoi, ejette hilleyoi mui mane Buddho sebika ommoi. Ei sanye dhoronor ekkan tar monanot huji guri jagi utte. Ene ene sara jinghanibo te hidi dan, sil, bhabonamoy kormo loi jinghani hade jeye. Sanye guri hadene hade se jinghanibot, se jinghanibo hade jene jei sorgot mane hulot, sorgot mane hulot. Ei sanye guri gutte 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 Bhogoban Kashyap Buddho amolot aro jonmo loigede. Gelle bala bo hoi dong ebo mui. Bhogoban Kashyap Buddho amolot ei Khikhi rajattun satto ji elak. O, ei se Khikhi rajar satto ji olakke tara ikko olode Sramoni jibe, sibe olode Khema de. Jibe Sramoni elo ai, Khikhi rajar je Sramoni jibe, sibe olode Khema elo, te aro ei rajkonya olode Samana Gutta, Samana Gutta te Utpolla Bonna oyegi, te bhikkhuni ikko elo aro de. Bhikkhuni te olode Patasara oyegi, te bhikkha dayika jibe, te Mahaprajapati Gotomi olo, oi Bhogoban Buddhor jibe nahi iye ai, ei Bhogoban Buddhore pale debo, Gotomi, Gotomi. Ta ma ai. Ta sadanga ma bo ai de. Ete. Te aro olode sei loge bego sigon jibo. Se poredi aro ei Dhamma elo de, te Sudharma elo, te Sanghadasi elo. Ei sigunor moddhe bego sigonno jibe Sanghadasi, ei sibe olode ama Visakha Sanghadasi. Bujjo ni? Ei sei Sanghadasi te yo olode se iyebot Khikhi rajar ji onei jonmo loyede. Se jinghanibot tara sat bone tara hono jone bojebar dap no goron, bojebar no san, tara bo no san. Tarattun bojebar amolan no ele bidai, tara bo no san. Ek jinghani song, hi hoide tarattun bhikkhuni obar dap elo. Hintu Khikhi raja tarare bhikkhuni obatte permission no denai. Senotte tara bo no jeneyo, bo no jenei tara sara jinghanibo brahmacharya palon gocchon. Jenor ortho tara, hi hoide, ostosil dhari gurinei jinghaniyan hadeyon. Ostosil dhari guri jinghani hadei na hadei hiyong dan gurinei guri se sara jinghanibo sot tara bhikkhu songhore seba pujo gocchon. De, dharmik manuj jara obak, dharmik manuchchune ek loge punyo hormo goron. Jara ek loge punyo hormo goron, sigune ek loge jonmo lon, aro ek loge punyo hormo guribatte. Pani dalabor moddhe ekkan hoda agede sidi. Jotokkon song mui nirban lab guri no parong, sotokkon song mui sot manuccho yo egottor duk manana. Pani dalabor moddhe ekkan hoda agede de. Jotokkon song mui puri nirban lab no guri no parong, sotokkon song sot sorgo, sot songho lak pedung mui, sot manuj lak pedung. Mane gom manuj mor somajje hodak, bojong manuj mor somajje no hodak. Jonme jonme. Hittei bojong mannyo judi tor judi somajje judi onde oi, tore khoti guribak. Ta tuiyo dogon ole sindokke bojong oi jebegoi. Ta tui judi geni judi ocche oi, tui judi bojong no ole goyo, tore hintu tara je khoti guribak ki. Sokkene ade. Ei senotte sob somoi gom manuj lagot pedung, sot manuj lagot pedung. Ei senokke dhoronor se ekka pratna agede. Jara punyoban manuj, tara senokke dhoronor punyoban manje punyoban noi lak pabi oi. Ei se jinghanibot sannye gurinei tara punyo hormo guri hadene hadei olode amar ei je Gautam Buddho somoyor moddhe, Ongo rejjot Bodriyo nogorot Mendok Sreshtir puo Dhananjay Sreshti, sei Dhananjay Sreshtir gorot ei Visakhar jonmo. Sei Ongo rejjo olode hudu, sei Ongo rejjogan ei Bimbisar rajar odinot tole elo. Bimbisar rajar odinot tole elo. Se Bimbisar rajar rejjot pajjon elakka olode moha dharmik, moha punyoban. Jigunor sompotti olode Changma hodadi hode gele malen opuronti dhon. Purebar hono ari nei di. Mendok Sreshti jibe, ei Mendok Sreshtiyo sangadik dharmik manuj. Mendok Sreshtir mokko, teyo dharmik. te hi hoide Dhananjay Sreshti, teyo dharmik, Dhananjay Sreshti mukko, teyo dharmik. Te sei loge tarar ekko dasi ekko olode Punna. Sibeyo sangadik dharmik, sibeyo moha punyoban. Ekdine se Mendok Sreshti tar punyo ba pholan te se ye hi hoide joga sebatte seyede. Te hodok punyo hormo gojje ago jinganit. Obossoi tarar ago jinganir hoda batta ullekho age, mui sini no hongor. Sedokke dhoronor punyo hormo gojjon de, nole bej lamba suguro oi jebogoi hodani. Bana tara se punyo pholani hoda hoi dimmi. Ekdine gadi gudo ei ai, tar ei hi hoide 120 gen dan gola ghor, dan ghor ai de, 120 gen dan ghor poriskar guri hajeye, poriskar guri hajeye jai. Gadi gudo ei ai. Mui hono jonmot hottoman mor punyo age. Judi mor judi punyo phol judi thaide oi, bile hi hoide dan porokke. Eranni mane agajo hitte rini oi jeye, jurur guri jor dette dokke gurinei, jor dette dokke gurinei, se hi hoide dan purinei puri, se goda 120 gan dan gola puro phul boron. Sannye manuj tar, se Mendok Sreshtir. Dhon sompodor hono obab nei. Bujjo ni hodagan? Ta mokko olode sannye dhoronor. Ta mokko nangan olode Chandra Podda. Chandra Podda hingiri nang bujilo? Ei Bhogoban Pushya Buddho amolot ei Chandra Podda, te ekko mane hi hoide iyer Senapotir mok naki hi mok oye ai de. Sei jinghanibot te Buddho promukh bhikkhu songhore te nije adei dan gocche. Bangedi attan noi, bangedi attan noi. Sonar plate-to durinei, sonar gabalabo durinei. Denedi attan noi, hi? Denedi attan noi rubo samecchoi, hi hoide mane bhantegunore bhat di dede, ton di dede, bhat ton di dede. De, te aro sei loge olode ui se khiror payos, khiro payos mane dan gocche. Te sei loge arekkan jinis te dan gocche, te olode sorbot, bhantegune jahate pani thaj no gore. Bhantegune jahate tara dhyan bhabona gotte. Hi gum rong rang guri do, olo guri se no parotte. Mari meye. Doreye mer hai bile nei. Bhantegune dhyan bhabona gotte jahate tarar pani thaj no gore, senollai sorbot dan gocche sigunore de. E senor punyor phole ta attanot sano marga aro olode poddo phulo marga age, henelai Chandra Poddo ta nangan. Chandra Podda ta nangan ai. Bangedi attannoi gabalabot dunine duri. Denedi attano te jokkene manjore bhat dide duribo, sokkene bhattun tar mane gabalabottun bhattun jonomot no puron. Sei Bodriyo nogorir manuchchunore, goda manuchchunore bekkunore dagi dugai. He, hajar hajar manjore, lakh lakh manjore bhat habelode, tar se gabalabo bhattun je no puron. Sannye punyoban. Sen mane Mendok Sreshti te jokke nijor punyo pholan hobor peye, ugunore bekkunore ege ege gode gode joga sabai dede, tomar hottoman punyo age ekka joga so. Ei Chandra Podda joga sede ta punyo pholan hottoman age tatto punyo phol. He, te sei loge ei Dhananjay Sreshti, te joga satte hidokke dhoronor gadi guda ei ai, ikko bojtat hur hur guri hide mane sonar tenga sokke do sonar poije elakke ai. Ei sigun borene borei manuchchunore dagi dugoi, he, denedi attano duri duri bak guri dede. Manuchchunore ego jai bak dede. Sei bojtabo no purelo. Je je tomar mone setto nejo tenga. Je jedukkun setto sedukkun nejo. Je jemba poja no sat, je jemba budiya no sat. Bore bore nejo. Bore bore, bore bore nilekke se bojtabor tengagun tar jo no purelak. Se Dhananjay Sreshti taro senotte opuronti dhon. Semba mane punyoban teyo. Obossoi idokke dhoronor opuronti dhonor malik. Ei, oi parede, sanye iyode hulo mela mondo judi dan golle malen, egeme, egamon, ega sitte judi dan golle malen. Jonme jonme tara, tara jonme jonme olode ijeb nei gurinei tara dan gocchonde. Ami ijeb guri guri dan guri senotte amar jonme jonme moto ijeb guri guri ha pore. Mui bazarot geleyo motto pokettoi akke bijire sabore hudukkun tenga agon. Ijebor bara mui bazar guri no parim do. Hadeyo sanye doronor. Jehetu tara ijeb sara guri tara dan gocche, jedukkun lakke sot osubide nei, ijeb no goron tara. Ami dan kormo golle, punyo onusthan golle malen ami hoide hudukkun horoj gelak. Are horoj noi. Siyen horoj noi do, siyen joma se totte tui asole. Horoj sobuni ei je sol hinotte sigun horoj, tui hebatte sol hinotte, pencil hinotte, habor subor lotte, posa bara lega pora sigotte, igun se horojchun. Haron sigun hona ferot pebar ari nei. Gari lotte, ghor tulotte, igun horoj, sigun hona ferot pebar ari nei. Tui jigun dan goror, ei je dan gorotte, igun olode tor ferot, tui joma totte. Hono ekjon mon ole ekjon motto sidu igun ferot ebak. Aje senottei siyen horoj noi. Siyen olode joma totte, hono hudukkun joma toye. Ei senor onusare ei jonommot tui pebede. Tara ijeb sara guri tara joma gojjon, senotte ei jonomot ijeb sara. Available, hono osubide nei. Ta mokko olode sanye donor punyoban. Ikko bosta loi goda Bodriyo nogorinore dagi duai. Ikko bostattun mane dan dede, ja jidukkun mone hoi sidukkun nejo dan. Goda adame paraillone nejelakke, no purelak. Tar se bostabo danun. Sanye punyoboti teyo. Dhananjay mokko. De. Te tarar dasibo jibe, teyo emen dhoronor punyoban, tattun olode sonar langol. Langolan olode sonar. Te se langolottun dokke ekkan iye jai, gacchotta dokke jai dibo. Seno olode sonar. Te jugolan jen, iyeno olode sonar. He. Ei se sonar langol loi te hide al soi, al solloi gadi gudai. Ei matro alano peleye ekku loge. Indi moddhe ekkan, indi tinen, indi tinen. He, sogan aro al, ena bade mane riddhimoi al, purinei puri. Ekku loge satten, ekku loge satten al so jai. Sokke ekku jugot do tractor age. Sokke jugot do tractor tuktur hissu no elo. Bek hi do guru loi al soi pedak. Te olode sanye dhoronor punyoban teyo. Ekbar judi senekke ekkan langol loi judi al sole ekku loge sattan sattan jai. Senottei hamani jadi oi tar. Hamot ai pai. Sanye dhoronor punyoban. Teyo olode de punyoban manuj, punyoban gorot oi jonmo loide. Jonmo jonmo jigune punyo hormo goron, igune punyoban manye gorot jonmo londe. Ami punyo no guri henelai do, dan mane ami hom gojjei henelai. Ami jonmo loide, jonmo obar lai thogedi huni, ei je gui benne hele belle nei, belle hele benne nei manye gorot. O, ami dan no guridi, senotte ye gorib kulot, gorib kulot ami jonmo loyedi. Te jehetu goribo gorot ami jonmo loye, jogon gorib, jogon ami jogon gorib, amar monaniyo gorib. Amar monani gorib penelai senollai manje iyede amare jodi mane business idea dileyo amattun sini berena no doribo. Ago jonomor punyor pholo hissu hoda thai. Onek jonor dunduk olode hide tenga nei, tenga sedak mui ekkena hide bebsa banijjo gottong. Hintu otoso dega jaide tenga peleyo bebsa banijjo guri no janon. Jemon gelle pallabot ei je hide pension-o tenga hi hi tenga no pelak? Hoi, hoibo Changma bola olak. O, je jene sene hiya, haron kormo pholot nei di do. Hei paribar dole gurinei, amattun punyo, sedokke dhoronor punyo no guri di do ami. Gorib guri ami hi hoide dan kormo no guri, senotte amar kormo phol agede ami gorib guri hedong, senotte ami gorib. Amar majon obar, tenga poisa loi hara obar, punyo phol nei. Oboronti sedokke dhoronor hi hoide, oye, mane mendok sresti dokke uguredi sele jurur jurur guri dan guribekke. O, bostattun hi hoide, mane jedok nigile do jajje, bostabo no home, sanye dhoronor sompotti amattun nei do. Jinissan aide, ami punyo hormo no guri, senottei dan hormo no guri henelai, ei jonomot amattun senokke dhoronor jinis padi nei. Udukko aro manujjon agonde, nijeyo dan no goron, manjore aro dan gotte mana goron. Sere sere ek dagi degi bade. Ei sanye dhoronor manujjon aro amattun bej tole, tole. Amattun bej gorib sigun. Tenga poije loi jok jok, tenga poije loi hara onei lam nei. Jinissan aide. Judi tottun judi chetona, punyo chetona judi no thai, dhormor bhab judi no thai de oi, tahole tui je gorib peje, jidukkun tenga te dak sattor. He? To ekkunu enokke dhoronor punyoban manuj penei pei Bimbisar raja te hub dhonyo. Bimbisar rajar bon loyede honna, iye, ei Prosenjit raja. Prosenjit rajar bon loyede Bimbisar raja. Bujjo? Prosenjit rajar gelle baladi ikko Bimbisar rajar mogo hoda hoi dong. Khema. Khema hoda hoi dong, o. Bimbisar rajatto arekko mog elo, sanale Boidehi. Ajatsotru mabu. Jibe Ajatsotru jonmo di, sibe olode Rani Boidehi. Se Rani Boidehi olode ei Prosenjit rajar bon. Ei se Prosenjit raja ta sidu bera jene jei, se majon manuchunor iyani denei dei, mane tar monan ektal huji. Tattuno senokke sreshti nei de noi, agon. Prosenjit rajaro sreshti nei de noi, agon. Jemen, ei je hi hoide Onath Pindik sreshti elo, o? Te hi hoide Purnobordhon sreshti age, Jotik sreshti age, Jotil sreshti age. Oi din je do hoi dong Jotiko sreshtir hoda ar Jotilo sreshtir hoda. Noni? Taro agon, hintu tarar do eda dokke senokke noi de ai. Tara olakke mane bebsa banijjo ba onyo kisu gurinei guri tara income-an oi de ai de. Hintu iguno do olode tole gai gai eje. O, opuronti dhon. Ei senolai prottekti jaga jomin, rejjo homme ai. Dole gurinei hei dei parade olode, dole guri solai pera guri parade olode. Judi hi hoide ekkena rejjoganot majon majon manuj judi thanne oi, sokkene rejjoganot mane judi iye eleyo, durbikko eleyo, durbikko mohamari eleyo, se majonye dagi tara sahajjo sombol guri paron. Ei jene Bimbisar rajare hoide, bone, more ekko iye dena, tottun ekko majon ekko dena more. Tor do hoide majon 500 agon, tor iye mane moha punyoban, opuronti dhono malik, tor do hoide 500 agon, sittun more ekko dena. O. A hare dim, sinde gollo. Montri mondol loi meeting gollo, temmang gollo. Te enene se loge Dhananjay Sresthire dagilak. Ei, sorry, Mendok Sresthire dagilak. Bile edokke ekke dhoronor Prosenjit raja mottun te sahajjo sombol mager. E jabot ami tar loi hudum oye durine te mottun ejo hissu no mage. Abada guri ekkan jinis mager, te mottun mana guribar mone no hor. Te mottuno nije tara ekko mane senokke sahajjo guribar mone hor. Te tumi hi bujo? Senne donney guri mane holo. Te igune holokke, ei Mendok Srestho hoide bile, "Maharaj, ami temmang sola guri guri tore janebong." Te gorot jeinei je tara temmang gollakkoi, temmang gurinei Dhananjayre hoide, Dhananjay olode ei matro te mane hi hoide mok loye de homme ai, guro ekko hoide Visakha jinissan ai de. E tare hoide mane te, tare se hoda mane hona goi ai de. Accha, ghotona se ai de ekkan ghotona ghotte. Se ghotonagan olode hi de, Bhogoban Buddho te Srabostittun olode Bodriyo nogorit jebo. Bodriyo nogorot Soilo Brahmon nange ekko Brahmon age. Se Brahmonyottun orohot obar punyo parami age. Ei se Soilo Brahmonyottei, Soilo Brahmonyor uddisse Bodriyo nogorot jeyede Bhogoban Buddho. Sokke boyos Visakhar matro 7 bojor. De, jokke nahi Bhogoban Buddho ebo ei hoda sunne Mendok Sreshti. Jokke nahi sunne Visakhare hoide, "Nadin, tor 500 somajje loi, he, tor 500 somajje loi, 500 tan rottoi, 500 somajje loi, tui hoide Buddhore agu bare ja, bacche thakko ja, welcome gorlo ja." He. Te sei loge Visakha loge 500 tar somajje, aro 500 olode dasi. He, hodok olak? 1001 jon olak. Ei je 1001 jone Buddhore, iyode tara hoja jiyonne. Jodi mane, jeben tumi no dego, iye hono ekka onusthan ole bhante gunore bacche thanode ada podot. O, ei se protha bo ai de. Jittur song rottoi jebare sittur song jeye, bagiyan sandal phone boi hali paye adi adi jeye. Mane Buddhor proti ekkan shraddha, sonman ai. Adi adi jene je ene ene Buddhore bondona tondona guri lekkoi. Bondona tondona gurinei guri Bhogoban Buddhoyo 7 bojocche miler upojukto hoda batta honei hoi tare mane kritartho gocche. Dhormo hoda hode ye olode manuchunore sene se hoda hobore do. Jibe no jine, jemba no jine, semba tare jodi buge docche gigir gagar obo. Jemen hi hoide jonomot mondir no dokke manjore, bhante no dokke manjore tui judi ei hi hoide paramarthik hoda judi hocche di oi, hissu mormo no bujibo de. Manuchchune dhormo hoda ole ekka hom bujon. Senotte dekke dega jai de ai de. Ta Visakhare Bhogoban Buddho 7 bojocche mile onusare guri, 7 bojocche gurore jemba guri hole bujibo, se onusare guri tara dhormo desona gurinei guri se Visakha ei sot Srotapotti margo phol lab gocche. Ene ene se poredi Mendok Sreshti dagi lumilikkoi, te tarayo hi de phang thang guri guri anyon noi Bhogoban Buddhore. Ei je dhormo hoda suninei suni Mendok Sreshti, Dhananjay Sreshti, ta mokkun hoya bekkun Srotapotti margo phol lab gojjon. Senotte tara bekkun olode hi de margo phol labi. Visakhayo 7 bojore margo phol lab gojje. Te ikkunu indi ejongor hodagan de. Indi jokke nahi Prosenjit Raja mane tarare bakkegoi. Te Dhananjay Sreshti do ekko nuo nuo ejo mane hi de sthapito noi. Sreshtigun jidukkun agon igun bekkun jadogotte sthapito oyon. Ortat gore jomine ekkore iye doromoro oi ai agon. Te Dhananjay Sreshti do ejo senokke nei. Te bil tore honne Dhananjay Sreshti honne tui jei pare no paribi. Hoide a iri dile jemmi ai sale sanye ole malen. Ei Dhananjay Sreshti tar onekko mane ta loge ham haj kormo guriye bola manuj somotto 1000 jon poribar loi te mane poribistito onei oi eja docche. Ette, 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 ette ada podot Kosol rajyor hai hure jokke nahi sombonde ei siyot sumine sumi bijer gorede bile, "Maharaj, ei jagagan har?" Hoide, "Ei jagagan mor." Ittun Srabosti hottur durot? Ittun Srabosti olode 7 jojon durot. Prai 70 mil. Prai. De? 7 jojon durot. O, hoide, "Maharaj, tui judi onumoti judi dile malen, mui idu themme. Haron mui judi Srabosti judi jange oi, Srabosti sidu mor bor jaga pade hosto obo. Mottun ekka bor jaga dorkar oi, haron mor poribar boyo dangor, te mor olode aro hodokkani hamoro jog gora pore. Senotte mor ekka jaga ekka dangor lage." A obo ai hor. Thebede ai sale iyot. Se hoda hoi ai, ei sei jagan tara di, ei sen te nogore poribonoto gocchegoi. He, je jinissan ekhono bortomane age se jagan, hintu ikkunu ekka laga laga oye. Ei je jaganot te mane bosoti gocche, Visakha bappu, Dhananjay Sreshti. Sen mane jehetu te nije choice gocche hendelai, nangan dede Saket, Saket, ortat nije soyon gocche. Te nije mane iye gocche ba iye hi hoide basai gocche di ai. Te baji loye de jagan ai de Saket. Ei se Saket nogori sot te gori tulli Dhananjay Sreshti. Indi Srabosti sidu ekko majon manuj ekko elo, Migar Sreshti. Tar ekko upojukto po oyede Purnobordhon. Purnobordhone, Migar Sreshtiyo do je majon age taro ei dhon sompot ektal age taiyo, bor majon manuj. Prai 40 koti nahi 80 koti dhonor malik taiyo de. Te Purnobordhone te mok lobar upojukto oye, hoide, "Put, tui mok lo." "Na," hoide, "ba, mui," hoide, "mok no lom. Mok no lom." "Ei nitto tosse lagan, mane hindokke po tui, hi aro mok no lona, ama iye, iye oi. Te mane hi hoide nadino mu no debong, nadin iye pudobo ado bat hame no habebe, ei janye dhoron hoda batta oi. Ma babe janon do emotional blackmail guri posabare. O, ma babe posabare emotional blackmail goronne, mane hi hoide, iye, pudobo ado bat no habebe di ai, ere sere sanye dhoronor hoda batta hoi ai, mane hi hoide pogunore bul banei bunoi thon. He. Te Purnobordhone hotte, hoide, judi hoide tumi judi more ikko dol mile judi poi dede oi, milebor lokkon henokke dhoron ona dorkar obo, tattun keso kolyan thana dorkar obo. Ortat suloni ekkore puri mego dokke hala, mego dokke hala lamba odo, sojaru odo. Ei muhurte jeno ta suloni mane emen dhoronor odo, moyuror porani janye dhoronor guri mane besi thai, sanye dhoronor guri thedo. Te tar donto kolyan thedo, ortat Dattune ekkere songodak, ikko sigon, ikko dangor, lama lamme, pagala pakke, pagala pakke no tedak. Dador moddhe begottun dol dacche mo dattun. O, indi jala sucheng, undi jala sucheng. Hoda bo ai. Ai ajon nei guri. Te Purnobordhon hotte, te je milebore lobo, se milebo dattun ekkore songodak. Ikko sigon, ikko dangor, ikko lamba, ikko bade, indi pak, undi pak, sanye no odo. Te mangso kolyan odo. Ortat eraganiyo ekkore mane hi hoide tonok tonok odo. Iye mane sporso suk odo. Eraganiyo ai de. Te heyegano, heye rongano, ekkere puro puri pure odo. Hissu mijile no tedo. Jenor ortho olode sere sere ranga sanga oleyo hi hala hala pudo thai, ranga ranga pudo thai. O, sanye dhoronor ekkano dak hal no tedo. Puro puri goda bekkan ek, sengera odo bekkan ek dog odo. Samorani ekkayo bekkan nei bade. Te robu hoda hole mone hoda jeno mane hogil dogorer. Konto sorbo ai de. Sokkun emen dhoronor odak jeno mane dekke somoyot uringe sogo dokke odo, uringe rini satte dokke odo. Komol odo. Sokkunor iyeganiyo ai. Sanye dhoronor mile pele te lomme hor, onyo mile bera no lom hor. Obo ai. 500 brahmonore ekkan lokko tengar hide ekko har banei bunai Migar Sreshti di padelo bo toga. 500 brahmonore tumi hoide jo goda berogoi. Ekko ama hobottei ekko mile toge dogoi. Edokke dokke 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 dhoronor lokkon jukto mile. Sini bekkani hoi dilak. Ene ene togade, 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 togade goda gurilak. Ekkan ole ekkan unu mile unor. Iyen ele ubon no tai, iyen tele ubon no tai, iyen tele ubon no tai, iyen tele ubon no tai, nei jene mane mon pure no patton. Ene ene sanye gotte gotte belle belle oyon Saket nogorit lummondoi. Gate-to baredi bondo. Barettun gate bondo age. Ui ekkan waiting shed honde bo. Ei se waiting shed ekkan age baredi, ei sot agon. Thik se muhurte Visakha tar 500 songi sumutto gada jeyede. Gadi godoi, gada jatte. Ei se lokkene mane sindi podedi jade somot joran er. Ekkore se jorano anar mileune urur urur guri jene je se ano sommondoi. Se waiting shed-tanot ai. Hombab obo bile mone horo. Ano mone mone babi sange mui bor obo parapang hotte. Karon already sot 500 brahmon agon. Aro 500 mile jene je sumilekkoi. O, 1000 do hom baja go mari, ama matto para obode noni. O, aro bejong obo. He, te siyot hi de, sumine sumi ene ene. Se 500 milere bekkunore selak. Dole gurinei. Sok boje boje, boje boje, boje boje. Ekko mileyo monot pore para mile no delak. Jokke nahi Visakhare dekkon, Visakhare ekka ekka monot purilo. Adot turuno dol, tenganiyo dol. Adileyo jeno mane heyegan mone hoi jeno ludi dok. Ludi jemon ekkore dule debo. Ei sanye dokke ekdom mane sthir guri jai. Edo onyo jono dokke hide sonsol nei. Sengeraganot, heyeganot jigilik bappo nei. Sonsol bappo ekkayo nei. Sthir dega jar. Wah, ibe di age milebo. Sengeragan do thik age milebo. Robo henyan obo hijeni. Te mane selak. Ei ye hi hoide dattun sebar lai, dattuno selak, sokkuno thik agon, dattuno thik agon, samraniyo thik age, heye godonano thik age, bekkani monot porer. Robo henyan obo, e robo sunibatte. Bije honne, bekkun hode dui, urur urur guri ecche, ittun iyot hode mane, eno maille to dumuri dumuri ekkenatte, goda do bije uro ecche. Ha, hode, amon olode mile manuj. Amon olode hode mile manuj. Hoyekko manjore dumurile no saje. Jemen Obhisikto raja, jibe ei matro mane raja ghosona oye, se rajabo dumurile no saje. Manje hobakke mane aidar hi oye, raja hi dumure. Besacche lagibo raja judi dumure de oi. Jemen ikkunu ama sidu iyot ene ye, hi hoide amar ei hi hoide MLA sabe judi dure di oi, dumuri dumuri judi berai di oi, ami ekka hidokke debong do. He. Te aro hoide probojjito gunore dumurile no saje. Bhante sramone judi dumuri dumuri judi beran, no saje bhante sramonoreyo. Dei. Rajare no saje dumuri dumuri berele, bhante sramonore no saje dumuri dumuri berele. Ekko milereyo no saje dumuri dumuri berele malen. Ebbe mane dekke hindokke dege. Milegunore yo ai, judi dumurile o ai dar hi oye obak do. Te aro olode rajar mongol hostibore dumurile no saje. Rajagunor mongol hostibo lare guri berebode. Aro se mongol hosti di, onyo hosti noi. He. Ta sara hoide ami olonge iye mane mal matta dok te hodo satte. Judi mane hi hoide ei je poja bile jini age, inottun bej ami mulloban. Habor sugorani do bijileyo sugoi, aro nuo habor sugor pebe. Judi at ekkan judi bangi gele ajarot, se attan aro hudu ferot pebogoi? Theng judi bangi gele hudu ferot pebogoi? Se sokke hoide goda ek jingani song ma babor boja oneyo tha puribo olo guri. Ma babe mane pale pebak goda ek jingani song. Aje senotte hoide mui dokke lare rechonge. Hoda battagani hoite jabotiyo goda bekkani siyon na milebo buddhiyo age, geno age, sengerayo dol age, hiye rongo thik age, dattuno thik agon, soloniyo thik age. Badi hodai tara purno bordonotte ibeyo thik agede milebo. He, ibeyo thik agede milebo. Te tare hi gojjon? Iye mane Anguttara Nikayor moddhe hotte tare naki phulloi mane phul iye guri don tare. Phul mane sidi don. Sen loi tare mane bo ijebe boron guri loyon. Dhammapada Attakodar moddhe hotte je sonar senan tara nejeyon sen tare pinei don. Jokke nahi pinei don, te ta buji pajje de dogan ekkan ghotona. Iyot sidi dinei, aro iyot mane pinei dinei, jen gottok sadai, hoibon gottok sen do hobor no pangor. Dijone den hodon jogon, o. To jen sen dujjo tumiyo. Te buji pajje de, o, more bo ijebe lolak. Responsibility, prottekti jonor nijor responsibility ekkan nije sinena dorkar, nijore nije sinena dorkar. Nijor ikko daitto ikko thai. Tore judi ikko hono ekko manje judi sonman judi golle, tor se sonmanan tottun bojai ragibatte, tor se dode solabera gora puribogoi. Gaburo jingani ekkan alada hoda, bo jiye jingani ekkan alada hoda. Ta ei muhurte tara hi hoide manje bo jucchon. Ei muhurte jokke bo jucchon hobor peye, ta babare hobor padiye. Bile baba rot di padok, ade ade no jebo arte. Haron bo oyede do. Ekka mane hibarat hoide dole guri jabo goi de. Hona bidire sumi no sumi. Ei hoide ta beyo rot di padenei, te se rodot gurinei gelakkoi. Brahmonuniyo jeyon. Brahmonune jene je boji, bile ejo, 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 bojogi, bojogi. He, te tarare hi hoide pani tani habi hubai. Gorba do, lubiyot gora pore do. Amar Buddho dhormot gorba lubiyot iyan sigai. Gorbagunore mane hi hoide ledra dabe, dabe, dabe dibette no hoi. Ama Buddho dhormot do dole guri lubiyot guribette hoi. Ei sigunore dole guri lubiyot guri gurai bile tumi huttun eccho de Brahmon lok hindokke dhoronor. Ami bo toga ecche de ikko Migar Sreshti po punno bordonotte. Gurobo upojukto oyegi, bor upojukto oye senotte bo toga ejette. Bo toga ecche di. O. Te iye tomar srestibor sompotti hodokkani age? Sompottir hodok age? Mane 40 koti don age. Ado amattun bej gorib por. Ado mane sobai hom. Jai hok. Ta poreyo hoide mane mo jibore rokkona bekkun guri ekko pelung jogon, je di parong, je di parong obo. Obo holode. Jokke obo hoye, obo honne hoi, te igune se hoboran loi gelak Migar Sreshti sidu. Bile Maharaj, bo thik oye. Bile hudu? Uyo Saket nogorit Dhananjay Sreshtir ji Visakha. Visakhare bo thik olo. O, obo ai. Ene ene bo hoja jebar tugus temmang solla gora porer. Bo hoja jebatte temmang solla gotton. Te se temmang solla guribar ekka agedi rajare ekka janele dol obo. Mane, je hono ekkan ham oroj golle olode senokke iyegunore janan do, ekka mai murubbire janan, buro burire janan do de, rajare ekka janele dol obo. Ei Prosenjit raja sidu manyo ade hoi no padai, te nije soyong jeye Migar Sreshti. Jene jei Maharaj, mo pobotte ikko bo ikko suk peyede, bo hoja jebar lai mane temmang solla guritte. O, hudu? Hudu huttun huttun bo osuk pele? Hoide uyo Saket nogorit Dhananjay Shreshtir ji Visakhare thik gojjede. O, ras. A sen do hoide hub dol ode. A sigun olode mui umile anyong ode. A sigunore do mui umile hede porong anyong ode iyettun. Bodriyo nogorottun do mui tarare anyong ode. O, gom oye, gom oye hor. Te iye, moro ja puribo nahi? Soda hor de. Moro ja puribo nahi ar? Wa hoide Maharaj tui judi gele do seno dokke uttom ar nei ar. He, sanye ole obo ai, muiyo emme ai sale, muiyo jemme ai sale. Ta indi hoi padelo. Mane ghotona hi horbo? Tumi judi ene bade judi jode hono hitte toma loge hono jone no jebak. Raja judi gele raja loge montri agon, senapoti agon, soinyo samanto agon. O, ekko sadharon hi hoide manuj judi gele ekko hi hoide mane officer mulok oleyo ta loge balukkun tando. Ami gele jedi ai gai gai. Janye don manye parang gai gai jebare. To senotte ede mane Miga Sreshti hobor padelo Dhananjay Sreshtire. Hoide ama loge rajayo ebo. Osubide nei, osubide nei, hoide tok tok. Hono osubide nei, ejo, ejo, ejo. Ene ene raja tar soinyo samanto lonei loi, montri bo dol lonei loi, indi hi Miga Sreshti tar song somajje lonei loi, ekkore ek gudel, ek langil gelak. Bo sa, bo hoja. Ene ene Dhananjay Sreshti jabotiyo goda bekkunore sottedi welcome gorelo. Juddot gele malen bo rajagunore janye gurinei rajagune iye banano dibo. Sanye donore ekko bor jagat bekkunore gode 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 thebar jaga jugoloi dilak. Soinikkun thebar jaga, goragun thobar jaga, ecche montrigun thebar jaga, raja thebar jaga, Miga Sreshti thebar jaga, bekkunore gode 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 iye guri dilo. Te siyot Visakhare Miga Sreshti ebong tar poribar borgore dekbhal guribar daittogan dilo. Ugune gode gode bekkune mane jamanitte dekbhal gotton. Hodagan ade. Maj tige onusthan. Maj tige onusthan soler. Daily mane hi hoide ohor ohor haddo, ohor ohor iye paniyo. Hono hissu uno nei. Ar majon manujor iye hi hoide mela hoi pare, hoi pai dinei. O. Indi ta jibore bo dede somoyot te ekkan olongkar ekkan hi hoide ta jibore gift dibatte olongkar ekkan banenei degoi. De, sonar olongkar. Te siyot olode aro ei hi hoide nana babotte muni manikko thebak. He, Mahalata Prasadon banenei degoi di. Se iye bara bannegunoi 500 banne loi hoda batta hoi ai, ijeb gurinei guri, senore mane banenei dede te. 9 koti tengar. Sokke jugot 9 koti tenga. He. 9 koti tenga loi, 9 crore tekke ekkan Mahalata Prasadon jukkol guri dede. Te siyen banade ekka diri oi, maj jar, ecche hi hoide homole jana, hoide hoyekdin thago, hoyekdin thago. Darbo puriye bare je hal. Darbo purene pore hoide uyo gora, gora thoide iyegan, gora goran, edo goran bango. Ei sini bangene bange sini loi aro mane bhat don ranana. Senokke gotte siniyo pure jeyegoi, 15 din pajjon sini loi. Te aro hi ejo sara no or indi Mahalata Prasadan, ejo sara no oi se olongkaran. Te aro bile ye aro godoman hulo, godomotton habor subor ani nile nile sudoganit mane berene bere telot burene bore barano. Ui pana jure dede bot, buddhi gani tela burine buri pana jure donne bo. E sanye donor hamorot joro. E sanye gurinei hi hoide mane iye gollak, aro 15 din hadelak. Ene ene sara oye. Sara onei oi, te hi hoide jak jomok bor ayojone, ayojon gurinei guri Visakhare bidey dibo. Ei siyot Dhananjay Sreshti Visakhare dossen sikke di. He, goro agon barit no nigilessoi. Baro agon gorot no borecche. Anya dhoronor hodai. He. Hoide, ei senokke gurinei mane dossen sikke di. Hakka hobong ayo sini. Dossen sikke dinedi te tara bidey di. Dossen sikke dotte lokke de Migar Sreshti sini mane sunni. Ene ene etton. Ette ette somoyot Srabosti nogorit jokke nahi lummondi. Visakha sinde gorotte mui mane bidiredi somme bade jem nahi baredi nigilinei jem. Na, baredi nigilile dol obode. Manuj jone jahate degon para. Manuj jane jahate sinon para. Ei jenne yoneri bile rottano salan huli do hor. Ei rottano salan huli dinedi ei jotte mane thei thei gelode ai. Neta hune bo berande garittun parman guri nigile nigile janye guri at biji biji berande bo. Ei janye guri thei mane goda mane bekkunore iye hai hai hoye jatte ai. Modern jugo hodadi hodo gole. Hittey no kotit thikke hi hoide Mahalata prosadon juguledi mone hoide jeno tara degile mane ei matro ikkunu mane hi hoide moyurbo uri jebode ba ei matro moyurbo pologidi. Manuchchune jokken ai dekkon, "O, ibe Visakha," hodonne. Mari ma eto dol, edatte do mane hi hoide mokto gune no batte punno bordone. Ibe te pelo odi, ena thik age. Jodo bode dol age, hodonne manuchchune. Je dege te dol padon, ekkore mane bahoba gotton. Te tare ego jai aro mane hi hoide, ui nuo bounore gift don do. Ejot ego jai gift donne. Ar se hi hoide, se lakh tekke gift tar hi oi? O, opuronti dhono maligor ji. Te hi hoide aro mane se hure haje manuchchunore, te aro bekkunore apon guri loye. Hingiri loye hobor po? Ui manuchchunore sahajjo sombol guri upohar dinedi. Se manuchchunore upohar dinedi te aro sigunore mon jole gojjede. Mon joy guri loyede. Jigunore ami di, sigune amonnoi mane ekka hudu mon. Bujjo? Sigune amonore gom pan. Amone judi bana judi amone judi hei dibar nange thele malen sigun amonore doran si. Amone judi dibar nange thele malen, amone judi bana judi amone judi sahajjo judi golle noni, sigun amonore hoj pan. Hintu judi tui judi bana judi tanocchi oi, sokke tara hoj no pebak. Te Visakhatto buddhi bola bekkunor monani te sannye guri jidi loye goi. Judi hono hitte judi bogele mileunor dorkar te olode ta gorbounor monan aro hi hoide protibesigunor monani jidi lodo. Sokke sotru no tai. Mileunor sotru bej tan. De, hana hottri gorot bej tai, sori loi jagulok tai, nonon loi jagulok tai, ei hi hoide jal loi jagulok tai. O, te hure haje manuchchun loi jagulok tai. Te sigunottun bajibatte judi sele siguno bekkunor monani joy gora pore. Siguno monani judi joy guri paroj, sigune judi tara judi hoj pan, sokke niribili guri thei paribe goi tui. Hono osubide odo noi. Ene ene Visakha jokken ahi lummegi, lumine lumi, ui ama Changma une bo, iye, mane bolo elogoi bo, sulunguro elogoi, hara hana haba ni dibo. Hana donni do ekko, e do ya, ek sapta song hana di. Migar sreshti yo, bo ekko anye de do. He, bo ekko anye de, e nola ek sapta song goda Srabosti basigunore bad dilo. Hintu Bhante Sramon nei. Bhante Sramonore te nimontron no gore. Hiya? Haron te Buddho dhormo obolombi noi, Buddho dhormo bicchej no jai. Te olode ulongo sonyasir bhokto. Te elode ulongo sonyasir bhokto. Ek sapta song sigunore seba pujo guri gurai. He, ek sapta song sigunore seba pujo guri gurai ulongo sonyasigunore dakki. Accha, ghotona ekkan ghotte aro. Ei sen, ei hi hoide, jedinne nahi mane ecche te, sedinne nahi ekko guruye sobudotte, gurubo sobude no parette. Ei jot sibere mane, iye, ta dasigun honne bile gurubo sobude no paren. Ei sigunore gorom pani guri gurai, mane hi hoide sibere thik gocchegoi. Dole guri prosrob bedonottun mane tara upokar gocche gudi ai de. Te aro sommegi, aro mane goro bidire sommegi. Sini hintu Migar sreshti dekki. De, hakke te seno reaction an ebode. 7 din song goda damigunore hana habanar poredi. Ei hode ui langta banda sonyasigunore dakki, sigun jeyon. Sigun jokke jeyon, Visakhare hoi padelo, Migar sreshti, hoide jo. Iyere ama pudubore mamare ekka hoide hobor gorogoi ejok. Orohottunore ekka salam gorokki. Orohot sobdo sunye te ekko Srotapotti margo phol labi do. Orohot sunar sathe sathe mane ora hijecche rocche. Ene ye saide ekbare langda banda si hor. Ekka lanye hoya seret guri sommegoi. Mane judi orohot judi ole, sigunottun laj, dor, ei jinissan thai do. Te igun do degongotte langda banda, igunottun do lajo nei, igunottun do lajo nei, doro nei, igun hi orohot? Enotte si oya sommegoi de. Utte ogoman. Ma hodi Sreshti, to pudo amare ettoman, ettoman opoman gorette, emba oide, to hi onyo iye no pajar tui? Hi? Gom mile no pai tui, etto mane dokke donnor harap mile bo anile de tui. Manje nijor monandoi judi no mijile, opinion sani judi no milile, sini je harap lagede manjore. Te edarar monobhab, tara monobhab no mijette, senotte harap padonne Visakhare. Tui ekka gom mile no pelede, sibere anile godi bu. Ei sanye donna guri mane tarare ikku lami de. Soda holak de. Ta Mriga Sreshti ejo ek sapta, ejotte ek sapta hingiri lami dibo? Ejotte ek sapta bobo ecche de, ejotte sapta mulo henne lami dido? Hoide Bhante, Prabhu. Prabhu hoide, oye, ejo olpo boyosi. Ejo dole hoide no buji, ekkena homa goro, mui ta torobottun mui mane homa sangor. Oi ai mane hono rongor bujo bujo di padeye. De? Ene ene. Hintu di padede sotto ontoranot do age. Te jibere support gore, tar jibe Bhogoban mane sibere ete opoman gojje. Hene mane hara hara map guribo. Monanot do je raggan do age. Visakha dole guri hor pai. Visakha do buddhimoti na, salak do milebo. Te hi de? Dole guri sa bujo gore. Mane hi de gumottun udi ule oyo. Mane mudobar pani. Ecche mane jempai hade somoy do akke duri ekkan mane tebilot thoi dilo. Te sob ta sorbo bhat hade somoy bijon biji der. Toma puduboni sindi biji don ni bijon? Tumi bhat hade? No don? Bandoi. Te siyot jokke bijon biji dilak, bijon biji der, indi mane thik se muhurte ikko bhanteye mane doranot ubosthit. Sidinne te khiro pai sabar. Ubosthit oyegi. Mane ta sorbo deneye no degede dok guri age madani hure te je har ta hanangan te. Ei sot jeinei jei bondona gocchegoi. Hoide, "Bhante, hoide mo sorbo hokra bhat hatte ye hor. Mo sorbo hoide hokra hatte ye hor. Tumi ei hoide onyo hitte ja hor." Utte rak sen suni no suni. Hi hoide hokra hangotte? Emba ekko mane Mriga Sreshti mane bor majon manuj, emba ekko majon manje hokra bhatton har, hoto ekko laj gore para. Hoto ekkan ijjot. More umille hoide mo guru ta jere ijjot macche. Aro ittodi more hoide ijjot pele dette. Ikku hoide pe bar guri diye milebore. Bar guri dibo honna, sigun ta loge ecche manuj. Visakha loge 1000 ecche no dasi. Hi, ni sidi agonde bekkun. Hono jone no sunne dok gurinei. Hi? Hono jone no sunne dok ni sidi agonde. Bar guri do hotte sigun bekkun Visakha manuj. Honda bar guri didak. Nijer manucche nije bar guri dibong na. O. Te Visakha, ene ene Visakha, hi hoide, hoide bile hi, hidokke hidi. Hi hidi. Ene ene mane hi hoide, mane te do jebatte holo. Mui hoide har sinok gurinei no jem, tui ja hoj bilene mui no jem. Jokke more baba lameder, baba lameder somoyot atto bo hoide iye gojje. Ei mane manuj attobo manjore mane gojei di. Dhananjay Sreshti atto jon manjore daitto dede, jokke nahi ta jibo lameder Visakhare. Attobo manujore dede, jodi mo jibo jodi honokkan jodi bhul truti jodi golle goi, honokkan jodi oporad jodi golle goi, tumi bisarok, tomar daitto. Ei sanye gurinei olode bisarok rupe atto jon manuj te di padede. Beton dinei di. Dhananjay Sreshti ai de. Sigon sumotto adi biserok or. Ete bijer arambo. Badi sosur, badi olode sorbo. Indi hoide iyebo mane duji olode Visakha. Ejot bijer soler. He. Hoide hi dokke de hi bile akai sibe, jibe badi dibo sibe dakke hobai di do. Bile hi de mane Sreshti bor hi de hi dokke de, ghotona hi de. Hoide iye, Prabhu lok, more hoide ei mileboi osonman gojje mui. He, ta hoide hotte mui bile iye hangor, hokra bile hangor. Oni hoide ma Visakha tui singiri hoyecche. Hoide oi hoyong. Hon orte hoyong? Hoyong olode jehetu ago jonmot dan gojji, sei danor punyor phole e jonmot te hoide haddo horabi peye obo tare. Hintu ikko bhante ikko ecche mujungot doranot thei agege. Dine diye no degede dok guri age. Ta mui tare hi hodong? Te senotte hoide mane ago jonmot dan gojjede sini hatte se hodan hoyonge hor. Te hoide migar, iyen do mane to pudobot duj no digir ami. Hoide sen na bala hoide sanye de. Aro hoide odinye amar hoide iye unore te mane osomman gojje hor. Te sen hi ghotona? Hoide jigune nahi, jigunottun mane margo phol jara lab goron, tarattun olode satten arjo dhon thai. Sadharon srotapotti oleyo satten arjo dhon thai. Arjo honor dhon, laj, dor, sil, sroddha, tyag, progga. Ani? Ei jinissani thai. Te hintu tara tattun ei se jinissan no dege. Hi no degede? Senor moddhe gonyo, Lojjagan no dege, laj nei hoi. Langta mangta beradon. Se jinissan no degede. Mui senotte se hodan hoyong. Te tar iye loi jodi bijire jire sele malen sen bejukti noi. Hodagan ai de. Te hoide onyo, aro onyo ekdine, he, ta abo hoda pucchona hoide te ulonghon gojje hor. Bile hi, ta abe ette somot tara dossen hoda hoide te sini ekkano mane no mane. Se dossen hoda te ulonghon gojje. Ta abe hoide goro agun baredi no nejana. Baredi agun gorot no anana. He? Hoide Probhu lok sen mo sorbo hoito bul bucche. Goro agun baredi no nejana jenor ortho olode goror hoda baredi no hona goi. Jedinne te more hoide iye jade somoy dekki, light toi baredi jade dekki more. Agun baredi, goro agun baredi jade dekke de ai. Sen dinne hoide gorubo sob ude no parte, ei sibere gorom pani guri dungo di hoi. Hintu baba senor orthe no hoi. Baba hoide olode goro hoda baredi no hudungoi. Ei sen goro agun baredi no nejana. Te baro agun gorot no anana. Orthat baredi sor surire mane jameibore nana botte hoda batta manye hobak. Sini sor surire sune no didungi, jameibore sini sune no didungi. Te jame iye hide sor surir hoda, jameiyor hoda manye mujunge no hudungoi. Te aro olode hide? Ei goror debotagunore nahi mane seba gorana. Goror debotagun honna, goror debota olode ei mane iye goror malikko. Sigunore mui dole guri seba pujo gotto. Se dossano moddhe ejette aide. Jigun don, sigunore te dena. Aro ekkan olode aide. Mane manje judi tenga judi udor judi lole, udor judi helegoi, no sujulegi, sigunore no dena. Hodo somoy, hodo somoy udor de pore do manjore. Udor judi docche oi, judi sujon nidi oi, sokke te sigunore dibe de. Ar judi no sujili, ek pala dida judi no sujili, sigunore no dibi ar. Hiya? Ede ole hei dibo go, ode ole hei dibo, sigunore sompottini nosto obo do. O, te arekkan age je dileyo mane dich, no dileyo je dich. Ar siyen hi? Siyen olode bile hodukko negor hudummo, mane nijor hudummo, negor hudummo agon de, dogon ole gorib gorib agon. Sigun ole do, sigunore dogon ole no tole je de pore. Tara mane ole di no patto ki, je de pore sigunore. Dogon ole. Se hoda hotte aide. Te aro hoide olode ei suge gum jej, suge mane bhat tej, suge bujej. Jenor ortho olode suge gum jana mane olode ei goror bekkun gum jana porede te nahi gum jana bego laj. Goror dor natte age na nei, purogun dole sommon na no sommon, sugurune mane hi hoide dole guri agon na no agon, mane hi hoide sor sori gum jelak na no gelak, indi undi janala doroja hulo agon nahi, sini jabotiyo goda bekkani sene sei te gum jana. Suge bhat hana mane olode hide, bekkunore habiboi te bego laj hana. Hittei bhat hade hade somoy jodi bujok guri jodi udi pacche oi. O, bhat hade hade bujok guri jate udi no pai, esenottei sorore, sorire, jameibore, bekkunore habiboi bego laj nisidi guri hebede. Suge hana. He, suge gum jana, suge hana, suge bojana mane ole jara jot pai no bojana. Jara jot pai no bocche, jindi mane hi hoide sor suri ojolaman goron, tarare dene de tui jate pot di no paj para. Boi no janile luri pai hoide do, hoda hoi no janile muri pai. Jodi buji no janocche, jara jot pai jodi bojocche oi, sokkene iye hi hoide, iye obo goi tor. Jara jot pai jodi bojocche sokke luri pebe, ei luri no paj para gom jagat bocche tui. De, te aro olode ei goror agunani dole guri larana. Goror agun olode ei sor surigunore bujai, ma bappunore bujai. Jigun nahi sor suri obak, ei sor surigun aguno dok. Hittei aguno dok hole, haron jigun borjon, jigun nahi amonottun borjon obak, igun olode agunore janye guri jotton gora, aro sanye guri jotton gora pore. Honokkan jodi ho gele, he, ma babo dok do, honokkan jodi ho gele jokke pap obogoi. Senotte sor loi suri loi olode ekka uje uje guri ta pore. Nijo sodor mabo janye, ibe olode sanye dhoronor soriboyo sodor ma dok, sorbo olode sodor babo dok. Aje senotte mane gorot babore mon palei de no pore, mabore mon palei de no pore, bappore mon joi guri de no pore, mabore mon joi guri de no pore. Hintu judi bojaj, sor suri judi lak pacche de oi, igun do no manuj totte, ecche hille te dega degi otte tui. Igunore do tara sinottun palei no, hintu igun do tor no manuj do, aje tattun igunore monani dole guri palei de puribo de. tarare ta dole guri monani jai guri di puribo de. Te sigunore jahate tara mono duk no lage, tarare tui osonmani no gotte. Sor suri aguno dok hodi. Jodi mane ojotton jodi ole ole don ole hide, agune janye guri ghor jale pare, thik sanye guri tor jinganino joli jabogoi. Udu, tor jinganino mane bebbere mane hosto oi jabogoi. Se hoda nai de. Senotte ode sigunore jotton gorana. Ei je hoda battani jokke nahi sunye, se hodani jokke nahi hoye. Te igune bile honne, Migar, bile Sreshti Probor, to pudo hubor do sangadik gyan age. To pudo hubo do sangadik guri gyan gorbo hoda batta hoi, te tui hi bul digile de tare? He. Idare jodi idare lame dena diba dena do tor pokke sangadik bul obo. Se hoda holo. Ha obo ai hor. Mane bul sigar gollo de di. Porajoi sigar gollo. Ha obo ai hor. Ene ene sei poredi ghotona hi olo? Visakha hoide, te jokke hoide more jebatte hoye, mui no thim hor, jemmoi hor mui. Jokke nahi te jemmoi ei hodagan jokke nahi hor, te jebatte jokke nahi hor, ei jokke te ede aro dollogi bile hi hoide hitte jedegoi. He, no jej. He, no jej. Hoide ar ma hoide bekkani iye olo, te mangso lai hoide goda bekkani thik thak olo, te hitte jedegoi no jej na. Hoide mui olunge, mui olunge hoide Buddhor sevika. Mui ecchon duri ejo Buddho dhormo songhor mu no degong, Buddhor muyo no degong, songhor muyo no degong. Mui sigun sara hene them? Dhormo punyo gorana sara mui hene them? Mottun do punyo ham gora puribo do. Obo ai guribe de ai hor. Jokke nahi sorbottun onumoti peye, onumoti panar sathe sathe Buddho promukh bhikkhu songhore phang guri anilogoi ta gorot. Dei, jokke nahi annegi Migar Sreshtire tar hiyodi ulongo sonnyasin honne, Migar, husiar, Buddho se sangadik mayabi, sangadik hoda batta hoi jane, ebra bul no obede. Ekkore bul no oj, sanjuri mane tara hodakke de. Indi mane Bhogoban Buddho ebong bhikkhu songho bojjonnoi goda gul gurinei ektal oyon, ek ghor oyon. Se iyune, igune mane tarar bujibar jane se ulongo sonnyasigune, tara baredi, ui iye sugidar saide dokke guri agonnoi baredi, gul gurinei. Se ulongo sonnyasigune ai de. Ei jiyot, iyenor moddhe ekkan jinis ekkan age, ei onnanno boiyor moddhe ami pei de olode agolotte dan kormo, se poredi olode punyo onumodon, dhormo hoda. Hintu iyot Bhogoban Buddho agolotte punyo onumodon gojje, agolotte hoda batta hoye. Hoito mone gorong enokkeyo oi pare, jehetu mane ede Migar Sreshti olode onyo dhormo obolombi do, senotte jahate sroddhalu sitto loi guri pare, se onusare mane agolotte dhormo hoda hoide. Te tasara Migar Sreshti ibeyo punyoban manuj asole. De, asole teyo punyoban manuj, taro srotapotti margo phol pebar uponisroy age. Hintu bul podot agede e jabot, senotte margo phol no patte. E jei matro Visakha jiyot jeye, Visakha jeinei je sei matro sot jokke nahi Bhogoban Buddho senollai se jinisseni denei dei dhormo hoda hoyegoi. Dei? Bhogoban Buddho dhormo hoda hone hoi, se dhormo hoda sunine suni Bhogoban Buddho dhormo hoda, dano hoda, dan golle hi upokar oi, sei hoda, silo hoda, bhabonar hoda, songsarigor dukko jala jontronar hoda, nirbanor hoda, janye gurinei mane dugottun uddor obar hoda, janye guri jokke nahi desona guribo, he, jokke nahi desonagan sej oye bole, porda habor, porda nole aro ui hona bidire sumi age udi, Buddho hodani no sundo. Dei, Bhogoban Buddho, te judi dhormo hoda judi hole tui jidu thede jat baji thede noi, je sunibi. Ei jokke nahi sini sunye, te ekkore mane hijecche guri ecche. Dei, Bhogoban Buddhore thengot puri salam gollogi. Ekkore mane thenganot bile mane iye muguji hojjegi Buddho sidu. O, hoide Bhogoban, mui Migar. Bhogoban, mui Migar. Bhogoban, mui Migar. Tin pola hone hoi. Ta sin buccho dilo. Ei jabot hoide mui asole sotto pottan hobor no pang. Jeno hoide ulleye bo. Hummo enokke dakke bo mane ulle de jeyede dokke oye. Goda mane bekkani buji pacchongotte, andar sokke por oye hotte ai. Salam guri pujjegoi Buddhore. Dei. Je muhurte Buddho thengot puri salam guri pujjegoi, ulongo sonnyasigoi siyottun jeyonnoi de. Haiya, ar tarar upasokko gelogoi de gelogoi. Ecchettun dhuri sibe buddhi iye nei ar, tarar dhormo obolombi nei ar. He, jene siyottun jeyonnoi tara. Pherot. Ei jot Migar Sreshti hotte, jehetu ei Visakhar darai mui dhormogan hor bilong, nuo jonmo olo mor. Ecchettun dhuri Visakha olode mor ma. Ei sirinnettun dhuri Visakha nangan Migar mata oyede. Obossoi porobottide po pene pei ta pobore Migar nang todon. Ta jonan dedonne ai. Dei, Migar mata Visakha sirinnettun dhurinei. Te siyot soddo mane se hi hoide punyo dan sir gelogoi. Punyo dan sir jana poredi tarelle, aro tarellette aro mane phang gocche. Hittei? Eda hoide Migar Sreshti hoyede Visakhare, hoide ma, ecchettun dhuri tottun jokke mone sokke tui punyo ham guribede. Hono bada bipotti nei ar. Jokke nahi ajollo jokke permission di, sorbotto jokke permission peye, ebaro hulo mela oye. Hono bada bipotti nei ar, hono osubide nei ar. Ebarot jokke mone hoi sokke te punyo ham guri paribo. Ei sene aro tarellettei, aro phang gocche Buddho Promukh Bhikkhu Songhore. Te aro tarelle ene ye Bhogoban Buddho aro dole guri dhormo hoda hoi degi. Sei dhormo hoda sunine suni, ui je Migar Sreshtir mokko iye teyo Srotapotti margo phol lab gollo. Jokke nahi gorot se hi hoide ta poribaror manuchun margo phol lab gojjon. Ebar Visakha mone mone jokka guri hidi punyo ham guri pare. Prai jai mondirot ujalaban gore. Dei. Ghotona hi oye? Ei hoyekko bhante Bodriyo nogorittun Buddhore dorson guribatte etton. Ette te somoyot ada podot bosobasor hure hure oye nw lumondi. Ada podot Saket nogorit royon. Tarellettun dhuri ole mane ecchettun dhuri bosobas dhorana do. Indi ele loge loge Srabostit nw lumekke. Esenotte ei se Srabostit hai Saket nogorot royon. Ui Visakha bappo dagi adamot. Te hi olo ghotona? Sedinne ei siyot tara mane bosobas hadeyon. Boi, bana gecche 70 meli, ei senokke dhoronor ekko bap oi ai. Buddhore ekkatte no delongodi, ei sanye dhoronor mono bap oi mane tara royon. Ekka iye monor iye guri guri ai. Ene ene jehetu tara Buddhore dorson guribatte etton, bosobas oyo, saj oyo, loge loge oyo bangon, eja dojjon. Indi goda suru guru, mane debabo jor di, pek pidi goda, goda habor subor goda bekkani mane hajar bijor oi jeyegoi. Goda bekkani mane iye oi jeyegoi de ai de. Hajar bijor oi jeyegoi. Te ene ene, te siyot jeye. Bhogoban Buddho sidu jeyon. Bhogoban Buddho idu jeinei je mane salam talam gojjonnoi. Siyot Bhogoban Buddho iyen ole mane Binoy Pitokor hoda. Binoy Pitokot Mohaborgor onusare. Ei siyot tara, ei Bhogoban Buddho tarare sedinnettun dhurinei ei hi hoide kothin siboror onumoti gocche. Dei, sigunor obottani dekke do, kothin sibor dano hoi ekkene lab oi. Bhantegunor ole sochorachor tri-sibor tomare ragei no pare. Hintu je bhantebo kothin sibor lab guribo sibe iccha moto mane sibor ragei pare. Odol bodol sibor ai. Te igunotte jehetu senokke odol bodol sibor noi, goda madi pidi pek pidi oyon. Buddhogone je abada guri bhantegun judi gele mane tarattun dole guri pijor oron bile henokke hi. Te ye hone hingiri roye ai. Te tara hoda tara hoyonne ai. Gome guri roye ere sere. Ei sokkettun dhuri kothin sibor danor mane bidhan ude jeyegoi. Tobe ei ekhono porjonto hintu onyo onyo boiyot do lekkon ek dagiye, Visakha-yoi mane olode polim kothin sibor dan gojje. Hintu Binoy Pitokkor onusare senot kothin sibor dan olode ei jibogor polim ekkan sibor peyonde, senoi mane kothin sibor, kothine porinoto gojjonde. De, Binoy Pitokkor onusare ai. Tobe onyo onyo boiyot aro judo hoda lega age. Bises guri manye lekke boiyot ai. Te hintu Visakha te olode muloto attogan jinis bor makkede. Se obostan sini jon nahi ta dekkegoi. Sen ghotona hi oye? Visakha te Buddhore prai mane sai oi. Mondirot prai jai. Mondirot prai jai, jeinei jei olode bhantegunor hi lagibo, hi no lagibo, sini sei degoi. Hi lagibo, hi no lagibo, sini mane jabotiyo sei degoi. E sini tara dele, sigon sagon soromon, ecche igune mane aro ojobe pottakkoi. Hi ani de na, hi ani de mane sedakkoi ai. Mondirot jade hali ade no jai. Jen ekkan mane je jer ekkan adot guri jai. He, arekko upasika elo, tar nang olode Supriya. Ei Supriya ekko, Visakha ekko, Mahalata Prasadon olode bana tinjonottun elakke. Ei Visakhattun elo. Tobe ei Supriyattun elo. De, Varanasir ibe Bharat Shreshtir ji Supriya. Teyo hide Srotapatti margo phol labi elo. Mane mondirot jeinei jei, prottek bhanteguno roomot sumi sumi bijer gottogoi, "Bhante, hi lagibo nahi, hi lagibo nahi, hi lagibo nahi?" Ejanye guri pijedi guri, pijedi guri, pijedi guri jedagoi. Ekko osukke bhante ekko lagat peyegoi. Se osukke bhante bottun porana matte era jul. "Obo bhante, helle mui era jul dimmi." Ei hodan hoi ai ecche, hintu tar helle olode ostomi din. Goda hide Srabostit hono jone iye no goron. Huro sugor no habon, era jul pei no de. Ore era jul pei no dine ta ulu hulottun iye de saj habi huboi, siji siji habi de julan. Obossoi mane se era julan do bhante bo hene padol oye do. Te hintu tar do birat osugot pocche, hintu Buddhor riddhir probabe sen je padol oye. Te ai de. Hintu se bhante uttun era porana matte se jinissan hintu Visakha hon noi, haron te indi nigili jeye, ede indi nigili jeyegoi. Visakha yo singiri room bainei pijedi guri, pijedi guri, pijedi guri, hattun hi lage ai. Sannye guri mane pijedi guri te nigili jeyegoi. Visakha yo ai de. Ene ene Bhogoban Buddhore sininye te phang guri jeye. Bhante helle te mo sidu mane phang. Se hoda holo. E tar helle phangot jeyene se lokkene, ei phangot jebatte se lokkene sini bosobajar bidire hoda de. Bosobaj sokke solette ai. Ei deyabo jor der, benne tar helle no dai. Deyabo jor der. Jor dinedi mane Bhogoban Buddho hoide, bile bhikkhu lok, hoide iye, iben hoide setur meg utponno oye ecche. Ortat goda sero hittedi mane jor dibo. Goda sero hittedi joto goda sero hittedi mane ekko loge dette joran. Iyen hub gom jor. Heyegani bijelo. Soda ei jot mane tara gatton. Visakha tar ekko sebikare diba de ye, se dasire diba de ye hoide jo, mane siyong oye ei hodan hogoi jo. Ene ene se dasibo jene je saide mane bhantegune do habor subor huli nuli langta manta gatton. Ede ecche goi hoide iye ma, bhante don nei. A hoide ulongo sonyasi na agon. Te Visakha hintu hobor peye siyen, mondirot hi aro ulongo sonyasi. Obosse bhante dagi obode gattonde. Se hoda monanot ecche de. Ene ene se poredi aro diba di. Igune sokkene gadi gudoi, ajir bijor oi ai, mane hiye sugo, hiye sugo jogo habor bijor jaru motte somonoi. Jeni saide aro hono jon nei. Aro ecche goi. Hoide ma do hono jon nei. He. Te aro ek pola diba di. Buddho sokke Visakha hobor peye, bhante ge ole mane habor subor bodolibatte bidiredi somonoi jarongotte. Te aro ek pola jeinei je Buddhore ebong bhantegunore se hoda holo. Bile bhante siyong oye. Te Bhogoban Buddho tar bhikkhu songho loi siyot gelo. Iye mane phangot gelo. De, phangot jeinei jei se dhormo desona, dhormo sobhabot Visakha tai attogan bor makke. Attogan bor makke olode ajibon bhantegunore mui borsa habor ba hite gadibar hani mui dan guri pattung. Ajibon mui gadibar hani, gadide hani mui dan guri pattung iye, bhante dagire. Te aro bor makke olode osuk bisuk judi ole sigunore mui daru di pattung ajibon. Bhantegune ajibon daru lo pattak. He, ajibon hide mane tarare mui mane bhat habi pattung, agontuk bhikkhugunore mui bhat di pattung, jara nai jadon sigunore mui bhat di pattung, jigun osukke igunore mui bhat di pattung, se osukkegunore sugi theyegunore mui bhat di pattung. Ejanye dhoronor guri mane tarare iye bor makke Buddhottun aide. Ta Bhogoban Buddho hoide, "Visakha, te tui sini hitte bor magotte? Hi lab degor?" Ei hoide, "Bhante, hono ekko bhante judi idu judi ejede oi, he, hono ekko bhante judi idu judi ejede oi, te se jinissani pebogi. Te mui mane mor ekkan ontorot ekkan huji obode, jidu mane bhante odak sat, jidu lakki dungo sat, Srabosti judi ecchi hobor pele mane mui hobor pem, o, ede mottun dan peye. Siyen hoide mor ekko birat huji obo. Te bhantegunoro sujog subide obo. Osuk bisuk ole niyom moto mane daru dormo pebak, hi hoide bador hono obab no tebo, habor suboror hono obab no tebo tarar, sanye dhoronor gurinei de. Sanye dhoronor mane pratna gocche de ai de. Bhogoban Buddhoyo sadhu, sadhu honei tare mane se danan ba se boran tare de se attogan bor Visakhare de. Ghotona hi oye? Ui se jara nahi kothin sibor danor belai, kothin sibor danor utpotti hoda lekkon, sigun olode ui se je Bhodro nogorottun ecchonde bo bhantegun, iye, se bhantegunore ei Visakha rede rede mane hi hoide kothin sibor toyar gurinei guri, kothin sibor dan gojje guri lekkon. Hintu tobe mui sen jatte guri confirm noi. Hitte confirm noi hole Anguttara Nikayar moddhe ejo sen jinissan no pang. Anguttara Nikayar moddhe te olode oi je Visakhar kahini hoda jene je uboni hoye. Se hi hoide dossen goror nitir hoda. Te ei Binoy Pitokor moddhe olode, Binoy Pitokor moddhe ei attogan boror moddhe hintu se Kothin Sibor dano hoda lega nei. Binoy Pitokor moddhe ai. Binoy Pitokot olode ullekh agede jiboge rajare padol gurinei guri, raja ekkan sare mulloban habor dan gojjede. Ei se haborani olode mane Buddho kothine purinoto gora oide bhantegunore. Jinissan ai. Dei. Te senotte se jini nahi mane confirm noi, sini hona thik noi. Dei. Te ikkunu ghotona hi olo? Visakha te sannye gurinei mane mon huji guri ego jai punyo ham gore. Prai mondirot jai. Belle ole dhormo hoda sunegoi Buddhottun. Dhormo hoda sunegoi. E sannye guri mane te dhormo chorcha gotte somoyot ekdin ghotona hi olo? Ei mane Visakha tar poribar olode birat oi jeyegoi. Dei. 20 porma oye. Morot doccho, mile doccho. Tade po olakke tattun doccho po oyon, ji oyon na doccho. Te sigunoro aro 10 porma, 10 porma, 10 porma oyon. Ei janye guri tar goro poribar ore ajaro uri. 1800 hoi dukkun. Dole guri jeppan puri longoi. Aro bor giritti, bor ghor, bor poribar. Ei se iyegun sumutto tar mane nadin pudin noi mondiro jai di jak jak gurinei. 120 bojor boyos oye. Visakhar 120 bojor bacche. Hintu 120 bojor boyose tar he sengeragan ei 16 bojor gabur pele dok. Suloni ekkayo no page. Samrani ekkayo hujik hujik noi. Dei. Dattuno ekkayo no bangon. 120 bojor boyos oneyo je 16 bojor gabur mile dok. Ullekho ade ekko manje nahi Visakhare sebatte durottun ecche de. Visakhar nang goda sero hittedi sidi pojjegoi. Visakhar gun kirti goda sero hittedi sidi pojjegoi. Haron mane ei ma poribar gori tulli aro dharmik mili goda famous oyegoi Visakha. Jokke nahi goda famous oye, ei se Visakhare sebatte ikko manuj ikko ecche de tare sa, hintu nei, maj tege guri guri rolo, no sini Visakha hubo. Dei, Buddho idu gelo, hode bhante mui hode Visakhare sabatte ecchongan nei no degongor. O, belle se ecchor. Seigunottun, se mile jakkunottun jibe hade adu bor di udibo, ei sibe Visakha hor. Otte de, ta nadinuno, ta hi hoide, ta nadin jiguno mane tattun buro buro dege. Haron te bana 16 bojor gabur mile dokke. Sengeran ekkai buro noi. Hene sinibi? O, a ta nadinno boi tadi be, iye, hide bonnoi boi agede dokke lage. A hodo gabujje te do. E bellianot dhormo hoda suni sunoi jadegor somoyot adut bor di uder. Haron sengeran gabujje de engine-an do puron oye do, machine-an do puron oye. O. Boyos oye do. Bana hede sengerangan 16 bojor de ai. Ontor mon do goda buro oye do. Oi 120 bojor song boyos de, bojoman boyos do. Nadin deger gecche, bojoman boyos do. Ei jokke adu bor di utte, te sinne de, ei Visakha. Ei jotte sinne de. Te se Visakhattun hintu tattun naki 500 double elak. Raja sen bicche no jai. Visakhattun 500 double elak sen. E joga se de ek polla. Ekko tar edo maot dinedi, edo maot tara hoide mane etto, et baji dibatte hoye. Ta etto hoda manon ede, hoda bujon. Hoide jo, uyo hoi Visakhare marlo ja. O milebare marlo ja. Gunori de baje ettore. Ta Visakha tattun 500 double agon. Jokke nahi etto egore mane soroda alok guri hurung hurung guri ejer. Tar hi hoide dajigune tare gure docchon. O hi gorotte hi hoide, hi hoide? Bere gure docchon ya. Hi hoide, hi hoide? Poddo, poddo, hor poddo. O hi hoide, uyo hoide iye ejette. Etto mari bette ejette. Ah, hoide poddo, poddo, poddo. He. Te sinde orotte judi atto judi japte judi doronge oi, etto ejot muribo. Te hi gurim? E dibe angul loi anjere dojje de. E dibe angul loi dojje yo, ejot muguji pojje etto. 500 double, te bicche jore. Prosenjit raja, Visakhattun 500 double agede siyen. De, tar se Mahalata Prasadon je jinissan age, se Mahalata Prasadon jinissan olode senokke dhoronor boli mile no ole iye guri no pare de. Boli mile ole te siyen mane pini pare de, onyo jone pini par hono ari nei. Ei senotte hono jone pini no paronne. Te tar loge dasi ekko age, ei se dasibore dinedi ekdine mondiro jeyede sidinne ai. Ta dasibore dinedi mane hoide iben duris, ekka mui ekka mane Buddhore salam gorongoi, mondiro jeyede o. Ei sot ta dasibore di. Ene ene Bhogoban Buddho se dhormo hoda sunyon, ei sidinne ene ene mane se Visakhar se uru tulot, etto se uru tulot ai. Se prosadonan mondirot roye baji. Igune ecchon doi. Ene ene Visakha hoide hoi igan de hor pinong. Nei hoi puri de pelung udi. O, hudu, o mondirot pele ecchonge hor. Ja hor, sago ja. Je jaganot nahi tui toyot, judi se jaganot judi thaide oi sokke te anij. Ar judi Anando Bhante judi dhorede oi, no anij. Sagoda hor de. Hitte ni? Iye, jara nahi daniyo jinis, ei, sorry, data mon, dharmik mon, manosikota manuj, igun olode mane senokke dhoronor jinis ene tara sigun oye donde. Ikko jugot olode don ole mane, hi hoide, bhantegunottuno sur goron. O, mondirottuno sur goron. Sere sere hudukko agonde manuj jon don ole dano baksuyo sur goron. Mui ama onge igun mane muri gele tara obosta hi obo hijeni. O. Dano baksu je sur guri hadon, igun muri gele hi obo? Obosta haram no obo ni? O. Ek dagi sanye agon do. Te sen olai, hintu ete do hono senokke dhoronor noi. Ete do olode dharmik mili, punyoban mili. E te hi gojje de? Hoide judi Anando Bhante judi dhorede oi, se no anij. Se hodan hoi ai, ene ene ejot jeye, ede ede. Jene jeye, te je jaganot jeye, se jaganot no dege, saide bersagat abujeye guri age. Bersagat abujeye guri jogon age dekki, dene de se hodan hoyegi Visakhare. O, te se Visakha se Mahalata prosadonan Bhogoban Buddhore dinei de hoide, "Bhante, mui iyen dan gorongor songho hedot." He. Te ekko Bhogoban Buddho sen hi guribo? Sen do mane mondirot tole palan aro sen ekkan suror upodrob obo. Ludi nile saj. O. Anando Bhante olode mane ghotona hini. Mondirot hono jon judi gele, poja pireyani te do mane thoi dede ai. Manje judi poja judi pele gele, te sen ekkan jagat thoi dede ai. Ta ja poja te aro hoja ebakkoi, nibekke se uddeccho loi. E senotte te thoi dede ai. Jinissan ai de. Te siyen jokke nahi dan gotte seye, ede mane Buddho accept no gore. Bhante bile eyennoi mane hi ham golle dol obo. Ei hoide pugedi hoide ekkan palli malen songotte, songor uddije tui pugedi ekkan mane hiyong ekkan tuli de. Se hoda olode obo ai bhante hone hoi ene ene 9 koti tenga dinedi ekkan jaga ekkan hinni. Te sei Mahalata prosadonan bannegunottun bijir gollogoi, iyenor mullo hodok? Tara holakke 9 koti tenga. Ikku 9 koti tenga honna dibo? 9 koti tenga hattun agon? Sidukkun do harottun tenga nei. Ha? Sidukkun tenga ta harottun nei. Ei je 9 koti tenga te nije dinedi oi, te hini ragelo do ta jinissan te. Sei Mahalata prosadonan te abar sob somoi no berai sede pininye bade. Bujjo ni? Sob somoi pinye bade no berai. Te pinye berade ekkan 1 lakh tekke siyen ekkan pinye berai. Siyen hudu peyegoi, se prosadonan hudu peyegoi? Oi ta sorboi, jedinye margo phol peye bo, jedinye tara maj ucche, tarelle aro Buddhore pang gojje de bo. Ei sot Buddho mujunge pinedi Visakhare. Upohar dede. Tare mane upokar gojje de, se ajai tare upohar dede. Judi manyore judi, manye judi amare judi upohar judi, upokar judi golle, sigunore ekka mane je upohar dena dorkar oi do. Oh. Bhante Sromone dhormo hoda hodonne hittei birattegune dai gore. Na bile goppon pebatte, bhante jobo hoda jane, se goppon pebatte noi. Bujjo? Bhantegune, Bhante Sromone dai gore dhormo hoda hodonne olode dayokkunore kritartho guribatte. Hiya? Karon tara bhat habande. Dayoge bhat habande, amare dayokkune jibonor rokkona bekkun guri donde. Tara bhat don hole ami hide dhyan bhabona guribar sujukko pedi. Haje dhyan bhabona gurinei guri nijore nije mane balet guri parir, te nijore nije balet gurinei guri manjore balet guri parir te. O, jehetu tarar darai ami upokrito jogon, tarare upokar gorobatte olode dhormo hoda hojai muloto. Bhante-une dhormo hoda honar uddeccho gan ai de. Te olode senotte bana se senan pinede banana, muloto ai de. Oi okto okto hide se Mahalata prosadonan pine pine berai de ai. Hintu berade ekka hosto obo do, sen bad gor obo do. 9 lakh tekke, 9 lakh tekke sompotti je mane gor obo do. He. Hono jone hiniye nei, 9 crore, ei 9 crore tekke hono jone hiniye nei. Ei jeno te mane hini rage. 18 lakh. O? Te hi hoilo, mondiran tulibatte se dokkene ghotona Bhante, ei Bhogoban Buddho sarika lamer. Sarika jokke lamer, iye, mane ede Visakha tare salam gurinei hoide, "Bhante, ikko sarika no jei na. Mor ekkan hiyong tulibatte iye gorongor." Hoide, "Siyen ekka dekbal gor." Na hoide, "Visakhe, Buddho gunor do endokkore sarika gora dorkar. Tui ikko jekono ekko bhante ekko raga, jekono ekko bhante ragene rage tui mane siyen gor." Se hoda hode bile hara ragebe sa iye mononito gor. Ei je mononito guribette jeinei jei Mohamoggallana bhanter, Arahat Mohamoggallana bhanter sabek loye. He, tui hode ittun jekono ekko sabek lo, te ja sabek lo. Ekjono sabek lo. Te sotte Mohamoggallana bhanter sabek loye de. Phang ijebe. Taro ekkan haron age. Te sinde gojje hare lom. Sinde gunore dekke de Riddhi Phola olode Mohamoggallana bhante. Ei senotte Mohamoggallana bhantere te hi hoide phang gojje de. Hoide Moggallana, iye Visakha tare phang gollo, tui thak. Ete tara gelak. Indi Mohamoggallana bhante age. De. Je jagan, je haman, je mane hi hoide iye, mane gaj gadala, anne somoyot ettoi anne mane sapta tige lage, sen he ekko sitto jurut guri lume degi. Mohamoggallana bhante tar riddhir gune. He, je haman, je gattun hutte somoyot mane maj tige lagibar hoda batta, sapta tige lagibar hoda batta, se gattun te ekko hakkene mane jurut guri huri dibe lai. Riddhi loi. Ei sette do mane hi hoide Mohamoggallana bhantere te iye gocche de. Te se hiyongan hub jadi gurinei sara oi jeyegoi. Di tala gurinei hiyongan sara oye. Di tala guri hiyongan sara onei tar se mane mononito nw or, mon nw puror. Hiyonganor sero palla aro sigon sagon, sigon sagon guri sajeye gujeye guri ghor aro tuli di. De. Ene ene se hiyongan tuller somoyot ikko tar somajje. Tar somajje boyo teyo mane punyo ongso grohon guribette togar. Ekkan habor, 1 lakh tekke ekkan habor ekkan anni. Re, 1 lakh tekke ekkan habor ekkan anni hoide, "Bon, muiyo to loge somimi or. Iben ekkan more bijibar sujukko de." Ikko jaga nei hole pebo bejar. Haron goda sero hittedi dami dami habor subor goda bekkan te bijei di. Te jot mane jaga hubot age. Jaga nei hole bejar obo. Oi jot mane sot dega jar toge togoi. Ene ene goda bekkan togelo. Tar se 1 lakh tekke haboran bijei dibar upojukto jaga no pelo. Hiya? Haron jide bijei di, sini bekkani 1 lakho ugure jinis padi hi hoide Visakha bijei dede. Goda carpet tarpet bijei dede ai. Ene ene ekkededi bile haner. Ananda bhante bijor de, "Hi oye upasika?" Hoide, "Iye bhante, hore ekkan anjonge, muiyo hoide punyo ongso grohon guribette. Hintu nei dibe jaga no pelung honotte." Idu ai hor, idu ai. Ananda bhante do, te do jabotiyo hamani gorode, te suk pai. Hon jaga hubot idukke hi. De, idu ai hor, idu ai. Ei se mane sango dorano sot iyot bijede hor. Bhante une tengan dobago, tengan doda udibe go polim, to pabochana daga huj dibe kedi. 1 lakh tekke habor olode hi? Theng pujoni matro. Haron uboni jabotiyo koti tekke. Jagan hinede hodok? 9 koti tenga. O, mondiran tullede 9 koti tenga loi. Di tala guri tulli. Ene ene puropuri maj tige. Maj tige utsob, hiyong utsorgor utsob gollode. Maj tige hiyong utsorgor utsob gojjede, sodo 9 koti tenga horoj gojje. 9 koti tekke utsob. Ijo guri ijo. Bhante etton jadon mane puro, o babbare bap, birat onusthan, birat function. Ei je Visakha, sini jabotiyo goda bekkani guri gurinei. Ekdine mone mone mane huji odatte, gan gatte. Huji guri mane udan gada gatte. Mono aja puriyede. Mon huji tar. Ei hoide bile iye bhantegune honne, "Ai hi Visakhar ecche hi ulongo utte? Hi mane, hi oye, ai hi gan gar nahi?" He, hoide gan gatte. Huji oyede. Haron tar mono dap, mono aja puripunno oyede. Je hono manuj nijor jodi mono aja jodi purele malen ekkana mone huji oi do. Te hide tar gom poribar peye, dharmik jinghani lab gojje. Huji obar hone no tebo. Haron te jodi muri jai, muri gele norogot no jebo do. Srotapotti margo phol lab gojje gecche. Srotapotti margo phol judi lab golle mane sigun honodin norogot no jan. Norogor dor puro bondo oi. Onorogami judi Srotapotti margo phol judi lab golle mane, te Srotapotti margo phol already lab gojje. Te aro hidi bhikkhu songhore etto guri seba pujo gojje. Jabotiyo bhantegune, sromonunore, bhantegunore bekkunore te hidi ikko mai janye guri rini sai, sanye guri rini sai. Po sabagunore janye guri hoj pai, sanye guri no hoj pai, sanye guri seba pujo guri pare. Te sittun aro huji obar hi age ai. Te Buddho ebong bhikkhu songho thebatte dol guri hidi Purbaram Bihar jokkol guri di. Te huji hene no obo. Ei senotte se hujiye te mane gan gatte. Visakha. De, ekdine jokke nahi iye oye, mane tubo oyon. Se iyet sobat, ei sot Bhogoban Buddho hotte, jidukkun mor hoide upasika agon datar moddhe, ei Visakhayo olode sreshto. Sok hadine tare mane bichej guri para jai. Binoy Pitokor moddhe hoyekkani ullekh age, bhantegunor ekkan binoy agede ni. Judi mane hono ekko bhanteye mane hi hoide hono ekko mile loi ekkan jagat judo guri judi manuj jon nei jagat judi thai udi oi, ekkan chair-ot judi boji thai di oi, Visakha dokke mile judi parajika ole se parajika oide. Oniyoto, oniyoto hoi sinire. Hittei Visakha te olode ekko bichchasoniyo. Onyo mile no se, bichchasoniyo mile ekdom. Margo phol labi do. O. Ei senottei te judi parajika hole se bhantebo hono jari jei no pare ar. Parajika oi jeyegoi te. Sanye dhoronor. Te sini hittei oi sokkene te tar hidi. Podumuttor Buddho amolot te je pratna gocche. Ei je pratnagan iyot puripunno oi jeyede. Engile aro kothin sibor dan obo do, onek jone mane guribak. Obossoi Visakha kothin sibor dan no gorede noi, gojje kothin sibor dan. Hintu polim gojje na jeredi gojje sen hintu mane dole guri hobor ar nei de. Kothin sibor dan gojje Visakha. Ghotonagan sotto noi, ghotonagan sotto. Mitte noi ghotonagan. Ekkuredi sudo hadinei. He, ekkuredi sudo hadinei hadi, sudottun iye, mane hi hoide, iye gurinei guri habor jugule jugule je ben gurinei je dan gojje. Sen mitte noi, sen sotto hintu ghotonagan. Bujjo ni? Hintu kothin sibor polim te dan gojje nahi honna dan gojje sen mane dole guri confirm noi de. Aro onnanno boiyot hoito thele thei pare. De. Hintu kothin sibor dan gojje de Visakha sen sotto. Te senokke dhoronor guri, Visakha senokke dhoronor guri hide habor bunine buni, Visakha dan gojje, aro dan gojje na hudu, ui tati gune. Sebe sokke sini abar ui iye Buddho amolot, Koshyap Buddho amolot. Tobe Gautam Buddho amolor moddhe ei Visakha nangan ullekho agede. Habor subor dan, je mane iye sudottun, tulottun sudo, sudottun hi hoide habor, haborottun mane sibor. Sanye gurinei ekkuredi dan iye gorana, ham gorana sen olode Visakhar ham, eh? Hom noi do. Hintu mane senor orthe kothin noi se abar. Kothin olode judo orthe kothin. Rokkona bekkun gotte kothin de, senotte kothin sibotte. Hintu je mane hi hoide buni buni iye gorana sen kothin hinela kothin noi. Iben kothin de. Rokkona bekkun gotte kothin de se. Balokkani binoy age. Kothin sibor hitte oye, sen Binoy Pitokor moddhe dole guri lega age. Ekka judi settun judi bej kom judi ole kothin bongo oi. Hub jottone raga pore. Senotte kothin de sen. Hintu Visakha dan gocche de sen hintu sotto oi. De habor subor buni buni dan gocche de sen hintu sotto oi. Ei kothin sibor, igun le aro kothin siboro maj ebo. Dei, mui siyonge hoyekkani, hoyekko manje ekkore hi hoide gecchecche guri mon ontorottun sroddha gurinei kothin sibor dan goron. Tobe jara jara dan guri paron, dan guri judi parile, ei kothin sibor danor phol honodin aji no jai. Hamakkai pa pore. Hintu judi hene bade hi hoide mane mon manosikota nei bade judi dan golle do hudu phol odo. O, sroddha no thele. Bhikkhu songhor protiyo sroddha lagibo. Jinissanor protiyo sroddha lagibo. Nei? Ei Visakha te jodok pola jonmo loye, Visakha obar akkene jodok pola jonmo loye, sodok pola te hi hoide ega mone ega sitte dan gojje de te. Siluno rokkona bekkun gojje de. Ei bortoman jukko do senokke dhoronor. Visakha oye gidi sokke 7 bojor boyosot Srotapotti margo phol patte hi mabuli hoda? O, 7 bojor boyojo Srotapatti margo phol pei payo, aro ek jingani song dan kormo gojjede. Ami olode hide amattun ei mane mon manosikota ekka hom tai, sroddhagan ekka hom tai, dan guribar ekka dappan ekka hom tai. Te senor gudiye do ami jonme jonme gorib guri oi. Tenga poje agon, tenga poje thele amattun mone no hoi. Hodokkani jagat dega jede bujjo, tenga thele mane ekkana bottoman jukko dai, age jukko do, hi hoide, dhormo gyan thele sibe gyani, ikko jukko tenga thele sibe gyani di. Tenga thele mane sibe iye mane gom manucche. O, jigunottun tenga nei, igun mane mone ole dhormo gyan tok sogot no bajan hono jone. Tenga no thele ai, poije no thele, dhon sompotti no thele, sogot no bajan hono jone. Ei jonmo jonmantore hintu asole siyen thai. Bujjo? Manse tenga no thele sogot no bajan, dhon sompotti no thele sogot no bajan. Dan kormo judi golle majo no parede. Ene hintu tui judi bana bana judi bhabana goroj, nirban pebe, sil rokke gorana bekkan judi goroj, je nirban pebe. Hintu Visakha dagi dokke nam kora, Onath Pindigo Sreshti dokke nam kora, Dhananjay Sreshti dagi dokke nam kora, senokke dhoronor hidi hiju ekka ham oroj gurinei gurin mane nirban pebar lai judi ole malen, ei dokke dhoronor punyo kormo neje lage. Onek jone dan gottak no san, tara iye bises gurinei olode mane Borua somajot dega jiye. He, are sil palele oilo, tara hodok sanne. He, obossoi. Mitte noi, sotto. Sil palele oi. He, aro ek dagi hodonne, are bhabana golle olo. He, oi. Bhabana golle nirban pai, he, sotto hoda. He, dan gottak no sanne jonmo bo bile barana. Aha. Siyen noi, dan golle je jonmo bare, siyen noi. Trishna dara jonmo barede. Bhabana guribede, tui hide jonmo bo hoi guribette. Ei jonomor moddhe tui jodi orohot jodi oi no paroj, ei jonomor moddhe jodi tui jodi margo phol jodi no paj, aro jodi jonmo jodi loi paj, sokke obosta hi obo? Obosta harap no obo iye? He? Ortat gorib pule jonmo lobe goi do. Onek jon dega jai iye Buddho jugot nirban no pebe do na pebe. Buddho jugor moddhe onek jonore dega jai de mane gorib nirban do je peyon do. Hintu onek jonore dega jai de bajon tara hide somajotte hamorot guri jeyon. O, dhormotte hamorot guri jeyon, dhormo unnoti hamotte hamorot guri jeyon. Ei sigunor moddhe do ei Visakha ekko. Ei senotte senokke dhoronor hide ei gamone ega settei punyo kormo gora porede. Ei Kothin Sibor Dano majjot, Kothin Sibor Dan ele mane bare ekkan suhobor oi manuchunotte. Hub ekkan mane dol jinis. Hiya? Onek jone punyo hoibar sujukko pan. Tobe dan hormo gotte nije ade gorana se. Gaburore dinei di noi. Visakha te jokke nahi bhante dagire phang gojje, te hi mane manjore dede baje ta dajasi do ektal agon. Sigunore dede baje, sigun ade gojje de? Noi. Te nije bhat ranye, te nije ton ranye, te nije hi hoide bhat habeye Buddho dagire te nije soyonge. Dei, nije ade gojje de. Gaburo ade noi, gaburo jodi golle to sara pebakke, manye golle tui hene pebe? Tottun pebatte ole tui nijottun gora poribo, manye ade jodi goroj manye pebakke, tui no pebe. Ah, tare ekka punyo bhag dongotte ai, gongoda bidire hongoda age se hoda anot. De, ekko poisa wala, poisa wala manuj se hotte, ah, gai gai no gore do, manye re bhag de pore, de ekka pholona yen ekka gor. Sot gongoda bidire hongoda age. Ta guribar lajatte, sroddha noi jette je tattun guribar oto sot asole de. Tenga agon do, are more no sajibo sini golle. More se hi hoide bhante gunore bhat habebe, ekke he dokke lajjire bara. He, de pholona tui gor, tui ekka punyo bhag lo. Sen do sobdo bebohar gotte asole. Hintu ontorane laje te no gorotte. Sot gongoda bidire senotte hongotte mui hongoda age. Visakha dagi dokke manje tara nije ade goronne. Are hiya, muiyo dong tuiyo degi ai. Sen na hoide punyo bhag dena. Ha? Tui no dine no di, jade, oi, ekka oi bhante dai, ta bago ja. Oi bhante dai ekka siyong di de. Sen do totto sroddha noi jette ne. Sroddha nei hene lai do tui sen gorotte jinissan, tui tarare bajei dotte. Osroddha lokkon tui sen. Gongoda bidire hongoda hongotte sen olai de. Indi jigunottun sroddha age, totto jodi hamakkai de sroddha thele, ei, tui nije bhat habar jogon, ede, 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 bhattan de bol degi de. Ei, ai ekka tuiyo ekka bhag logi. Muiyo gurim, tuiyo gor. Sen no hoide bhag dena. O, bana manye ugure, ei, ekka goro de, theng agoj tidik, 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 tidik bade. Ar tui hi theng tidik, tidik guri agoj manye punyo gotton. Ha tarare ekka punyo bhag dongotte, bana mane golle no oido. Aha. Mane hodaganire peye, uju hotte ayo, buddhi hade na hade. Hintu asole Gongoda bidire sot hongoda age. Dega jai do. Udukko bor bor poisa wala ole malen, mane ekdom sroddha no eje. Buddhore sroddha no eje, dhormoganore sroddha no eje, songhore sroddha no eje. Especially mo dokke hiye sigon bhante ole bai sroddha no eje. Mo dokke jodi hiye sigon sigon jodi onne oi, sokke bai sroddha no eje. Ha, e senotte olode noi. Senotte olode tobe phola pholan do je nigilibo. Jen odo sat sroddha loi tui jodi goroj, sokke sroddha loi, se sroddhano daman je pebe. Hintu osroddha jodi golle, sokke tui hene pebe goi? Pebar hono ari nei. Senotte olode noi. Edokke dhoronor hi hoide punyoban manuchunor hoda battani sunile mane tarattun hiju ekka sikkoniyo jinis pari pai. Balokkani sikkeniyo jinis padi pai de. Ei siyen ole hodo somoy olode dokke dhoronor ekka lamba suguro hoda batta sunonayo dorkar oi. Manuj to sunile alsi aro de. Ai dokke gurinei mane iyot hono dhormo sobhat, iyan iro hodani hobar sujog no pai. Te Visakha kahini ecche sunile de onek jone tumi suni pela. Onek jone suni pele onek jone hode hodani mane iye ar iye obo se maje moddhe. Ei dorkar lagile dibar tinbar suno. Dibar tinbar suno dorkar lagile. Ore mugosto thai para, monot thai para. Hodo somoy ontoranore punyoban guri thonagan dorkar oi. Ontoranore punyo loi ekottor guri thona dorkar oi. Dharmik chetona, dharmik chitto dhara, chinta dhara ragana dorkar oi de se oktotte. Ontor monot. Bujjo hodagan? Obo, bujile mane hodokkon hoi.